Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wa Komori, ndo omba Mnyezi Mngu, ko mahala ni mliyo mdjuha nganyi wanono. Mnyezi Mngu yadjaanliye yauka ye kheri yahahe ngeneyao harumwa entsi. Mnyezi Mngu yahifadhwi haina mwana Mkomori ikao udjihundru harumwa dunia mafihi. Mnyezi Mngu yahifadhwi owadzadze hatru, nano wanashe hatru. Mnyezi Mngu yapvehe rehma ne kheri yahe ne baraka yahe hosoni mwa owadzadze hatru hantsi pia, insha Allah. Watukufu, eza mwando ndo mbushirani heri na baraka na unono na amani nyindji hosoni mwa yentsi ya Komori. Mnyezi Mngu yaritolee zembi no wanadamu wa pewu ikao ro walo harumwa yezi, ro watsiyo walo na fikira za handza toujours ye Komori itsobaki pvala. Mnyezi Mngu yaritsayishiye solution yahao. Waye, waye, sha karina udjuwa riombe mbi haukaya haini wakati watowahidwa ye malaika utsohamba nawe pva. Izo ridjomba Mnyezi Mngu ndo uka yarinike heri, yaridjaanliye djoka na heri harumwa entsi, yapvehe ye amani na kheri na baraka hosoni mwa owana wa Komori. Watukufu wa Jamalif, ndo hamba ze sujet ikao ndo lonizo. Nge wakati udjiri talazuzi, wana makalima, wa mbali na mbali, ikao partagez le direct, s'il vous plaît, na mpartage. Ndo ukaya ye sujet ya mwando mwananyasi ikao uriparo hamba sujet yahahe. Sujet yahe ikao harengwa udja hunu ne mdrumshe hahe. Mwanamshe ikao hamono kaye mdrumme, hamrenge udja hunu Farantsa. Ho hudja kadjafanya même pas mwezi, hadjuha hatrawa hende zahe, kadjapviliye mwanamshe ikao nde hamrenga udja hunu. E mwananyasi uwo nge mdjufumuo, halatse cassette, katsi mwema. Ngufanya ndrongoo yatsuka uzifanya, nguvoro bange, nguno mvinyo, wakati yo uvolewa mo ndziani, yo ulala mo ndziani, ikao ye famiyi yahahe nguhambao ye mdrumshe nde yamuwa, ye mdrumshe nde yamrema zindru, ye mdrumshe nde yampvuliya masera. Wakati ikao wandza namna e mwanamshe uwo wahadisi, e mwanamshe nguhambao kadjamrenda mba ndrongoo, hahamba alhamdulillah, eze nvu zahe yarenge e mdrumme, yafikiri ukaya nde mdrumme waziona madji wahahe, wadjoka ushinda wabaki wafanye maesha, e mwanamme yawaswili Farantsa, yadunga yamba ukaya ngondo zahe, ba ngena wahahe yamwandzao, e mwananyasi uwo hadjuha muo, e famiyi yahahe waritsaha, kwadjaona hata ndziro warambia kabutura, e mwana hatru uwo huparo fanya message yahahe, huyamba, huzilani, baanda harengwa udja hunu, hatrawa hende zahe, c'est vrai, si famiyi, ngaramba ukaya zidjiri nayi. E famiyi yahe apvasa ndo waona ya ukaya, zidjiri nayi badala ya 2 à 3 ans sta ipviri, yatrawa ye mdrumshe, yamrenga udja pvanu, yanatsa ze mali, ye famiyi apvasa ndo waripara warambiao, sha haina kheri, na idjilo wa Komori, no wana wa Komori, kena utsonga, kakari rongowa, rambiye mdrumshe, yeka kweli hamba alhamdulillah, Mnyezi Mngu adjaanliye mwananyasi yapvone, yeka hamfanya zindru, Mnyezi Mngu amredjeze unono, ho handza he Rabbal Alamin. Ngaridjo hudja ridétailler sujet. Rilaumu mbapvi ne famiyi yahe mwanamme woyi, hauka e mwana hawo, katsi mfi, katsi nyama, nao nguhamba ukaya ye mdrumshe nde yamuwa ye mwana hawo, badala harenge mdrumme udja hunu, e mdrumme hatrawa, même pas un mois, kadjaona, kadjaredjeyi ye mdrumshe. Mnyezi Mngu udjo rinike za heri, ho handza he Rabbal Alamin. Deuxième sujet, ah, désolé, nipvahe mna hindri ba ngamrindri ndro mna baridi ngeye. Leo nipvahe mba na veste ba, ah. Vraiment. Natu mudani baridi ngeye vraiment. Deuxième sujet, mwanamshe wahatru, yaka iho Sénégal, ohao watowa mapesa yatsuka mashashi, ikao wa déplacer wanika bosi, e bosi wo yende yamrenge udja hunu manga. E bosi wo habala passeport, hafanya miraha yahe, hende harenge mwanamshe wahatru, kadjambiye famille ukaya nguro, sha ndo uke famille watowa tout ce qu'il faut. Watowa ze mali wafanya hani za ufanya, wanike bosi. Ye bosi yende Sénégal, kadjawambiya wo usiku yadjao, wadjoka hudja. Ola mwanamshe wahatru halawa ndene mwanamme ola, ye mbaba ola, haukaya ngamdjo laumu mwanamshe woyi, ngamdjo mlaumu, nidi nlaumu ye mbaba woyi, ikao hadungana ndene mwanamshe wahatru, wawaswili Paris, kadja pare famille, eka ngwapashiyawo avion. Haukaya yo balle perdue, coup gagné ou coup perdu. Haukaya uwo msafara wa mkarakara ikao hubala passeport tsuya, yapvo ngondo apvira harumwa magui. Waswili hunu Farantsa, ola mbaba hawaswili ndene mwanamshe. Mdru wa mara. Ikao uwo yo udjicomporter djaula. Emna mwanamshe uwo, ho waswili hunu, kadja pare famille ka wawaswili. Ye mbaba hamanipuler, izo kweli, she mwanamshe haka handza. Haka wo motro yatimizi 22 à 23 à 25 ans, wo tsi motro mtiti. Wadungana wende l'hôtel. Hende habaki ndene mdru wa mararu ola pendant une semaine, na pvala hawaswili Farantsa, kwadja para ye famille. Ola mbaba, baanda ye une semaine, pvo waswili Farantsa, wabaki harumwa l'hôtel. Yaka ula ronyo, ndene motro ola. Haukaya, ye famille wambabusa, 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 ngiyo wakahwenda hata, e mana wakambabusa hindri. E wadjuwadje, ye mbaba hawambiya namrambiye ye adresse, nibaliye ye mwana yadje. Hambe mwaswili asar waswili, namtsunambiye adresse. Ye mbaba hanikwe adresse aho dahoni. Pvo tlasi, habale mwanamshe pvo masihu hambala hende. Ho dahoni washangaya. Pourquoi o wakati mwandjia harumwa avion iho Sénégal, mwatsuripara? Sénégal hunu ngwapvirao miraha. Pourquoi wawaswili Charles de Gaulle, mwatsuripara? Ho dahoni kwadjaelewa. Ho dahoni kwadjaelewa. Ika obligatoire warimede baada one mwana hawo hata mwana hawo hawambiye réalité ne vérité. She message li ndjoka udjandja na be haukaya. Ye mwana hanyu nge complice. Ye mwana hanyu hazandza. Ye mbaba woyi katsina foti waye sho, o waili wakahandza. Ngardjo hudja rambe message, rongoze mbaba woyi, rirongoze, rirongoze nanyi famille, ikao ndo mwanambiye hadisi. Nambiye ni mwanamshe. Yaretse cinéma. Baba no wakati ngamdungo exagérer. Yo nde deuxième sujet. Watukufu, ranidja harumwa ze sujet. Mnyezi Mungu nahifadhwi umata Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu yahifadhwi Waislamu wontsi pia, insha Allah. Wa alaykum salam, Mama Nizar. Wa alaykum salam, Jamali Nadia. Wa alaykum salam à vous tous, watukufu. Mnyezi Mungu yahifadhwi umata Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Watukufu, ngapvo ndrongoo ndzima ikao ngamwandzo ndrongoze owa Komori, haswa haswa nda wanu mapoliticiens. Niwambiye ndrongoo ndzima. Alaykum salam, Asia Marie. S'il vous plaît. Hayini mwanadamu mnafiki kadja paro wasuli baba hanu. Harumwa zembi zihundrao, wa alaykum salam Fatima Said Said. Zihundrao ye ntsi yahatru. Ni maranya wa Komori. Ngari amini ya ukaya, eka ngapvo wanadamu wakaubidi wadjuhe wa mwando, wawane ne ufu, ne zembi zidjulwa harumwa entsi, ndo walo Komori. Sisi nde rawanika nvuu. Haukaya, ye population ya Komori kedjalewa daula. Ye population ya Komori kedjalewa gouvernement. Walilewe sirilo manga. Haukaya mdzadze hangu ngunlewo mimi. Wa alaykum salam, Ramulati. Nimwele 50 euros, 100 euros dale mba hindru par mois. Eka wa Komori kwatsudjuha, kwatsu réveiller, c'est à cause de nous, si Majevia. Oui, wa alaykum salam, ma sœur Mwana Bahati. C'est à cause de nous, si Majevia. Rane djandja harumwa ze sujet, ngamdjulo mbapvi yo. Ya ukaya, owalo Komori, wawo unikiwa 5 euros na 10 euros wahimiliya mndru. Okwado penser avenir ya maudu ni yaho ushao. Okwado penser ye futur. Sho muhimu wahao. Oui, bonjour, Ibral, Ibral. Intérêt personnel wale. Yeka nganyina message, namdorongoze maraiya. Ngarudi rimwambiyeni. Yeka ngapvo mndru yauwa mndru, haukaya ngapvo wafanyiho massacre mendji harumwa intsi, riwone mwananyasi Ayman. Izo ikao ndo yarendwa. Izo ikao ndo yafanyiwa. Henu usiku Azali, Azali, Azali waye nde président, nge responsable karidja haraya. Sha namdo transmettre message. Ile jeshi ne madhwamana, ma ministre, ne ma directeur walo harumwa midji yahanyu mrentso unafiki. Haukaya hayina directeur ufanya hazi nde na Azali, wo nge partant. Hauka ngudjuwa zirendeshehao, naye ngudazo. Hayina ministre ufanya hazi nde na Azali, wo nge partant. Haukaya ngudjuwa zidjiriyo, naye habaki nde ne daula. Halafu mwentsi mbili ze sujet zahanyu Azali waye she, kamdo vumbuwa wandru midjini hanyu, walo harumwa zezi zinu. Mrentso unafiki. Narentso unafiki. Yo udjukana ministre ulo nde na Azali ado djuwa ka wo ministre katili. Yo udjukana directeur ulo nde na Azali ado djuwa ka wo directeur katili. Hauka ngaruonao. Ye gouvernement, hau hayina ze gouvernement, ngamtsongo wona ukaya hayina mndru uliyo ngefanyo hama rang tour. Directeur de finance, yola wapvala udjo dani kwa directeur de douane. Yala directeur de douane dani kwa directeur de hydrocarbures. Ce sont des gens affamés walona besoin ya intérêt wale ze mali zaho maraiya. Halafu namkira di bwana fiki. Eka nganyina message, mdo transmettre wandru ndani, wikao wa soutenir gouvernement. Azali montsi, Azali mbili, ngamwondzo no vumbuwa wandru midjini hanyu walo ndo naye. Mi tsi Azali wala ndjo djuparo djo msoutenir parce que zendao je suis pas content. Sha namkiradhi, hayina mdji ulo na directeur na ministre, mdo wavumbwe madzina hawo. Hauka pvanu ngapvo wanadamu wanafiki, ikao ye bazi yahawo ngwatsongo hamba Azali na pvala mdjomba wahe nge ministre, na pvale mwanamshe wahe nge directeur, na pvala djume mwanamshe wahe nge waziri, kamratso unafiki. Ba hayina mndru ulo nde na katili wo katili hama ndaye. Eza djiriye mwananyasi Ayman, mimi tula mutsamba ukaya namvumbuwe le jeshi la kinafiki, ye gendarme ya kinafiki, ukaya hazi yahawo wakantsa wado uwe ze famille zahawo. Hauka ngamwamini ka Azali kadjambiye gendarme, e ma gendarmerie wende wauwe Ayman. Yaani wandru ikao kwadjapvira hata rumamba, hata mba msomo, ma gendarme wanu. Kwadjapvira hata kwatsina hata mba notion wadjinga. Ngwaona raisi utso ufikiriya wandru. Na gouvernement watsona mahaba na wandru. Wadjihundru wontsi piya ngwao sawa. Idriss Ahmada, utsidjo nambiya ka piya za Mtsudje. Arrête, s'il vous plaît, mon frère. Ka piya ze poste piya, e ma ministre wala piya wa Mtsudje. E ma ministre piya wa Mtsudje. Naretse ndrongo za kiunafiki, s'il vous plaît. Be nde mana Mnyezi Mungu atsuba wontsi yahatru. Hayina mndru nge pvanu nguwaniliwe mo mdjini, hayina mndru nge pvanu nguwaniliwe wahe région. Narentsi. Ndo vumbuwa. Azali tsi ndo ulo katili waye she. Yeka ngapvo ministre mo mdjini hanyu kasuri kaula nge katili pvahe. Hauka ula ngurumishwa harumwa gouvernement ya Azali. Sha mtsodja ntsuka ya nyinyi ma fantôme, kamtsuhandza mwone réalité. Mkana wadjomba hanyu waka ma ministre, warende ntsi nayi. Mkana wa famille za hanyu waka ma ministre, warende ntsi nayi. Waredjeze ntsi yahatru dingoni, sha ezi baraka za Mngu na mtrume Mnyezi Mngu Jabbar, ngudjo ripveshiya malaika. Ranyi mwakaya, ranyi mliyo, Mnyezi Mngu ngudjo mdjuliyani shawiri, wadje wandru wa nyumeni watsuparo ruma harumwa entsi ya Komori, wadje wabasa wentsi ya Komori. Sha eka ipasa nde gouvernement iliyo, Mnyezi Mngu naripvonese shari shahanyu. Eka ipasa ndanyi ikao ndo mwakaya, Mnyezi Mngu namdjuliyani shawiri, mtsiparo djo henda hata mhundru pouvoir harumwa entsi ya Komori, hauka imana entsi yahatru mbalibala uliyo, rangu à l'époque jusqu'à maintenant, eyaka mwema Ali Swalihi, mumuwa, mumdhulumu, mdjuwa mkao ndo rema makotsi na ngoma, modjibiwa, apvasa Mnyezi Mngu harereya makaliboshi, kwatsina hata imani ne ntsi yahatru. Hadji Mbaye Swalihi, rantsi cinéma ndja insulter mndru. Eka ngamwandzo ni insulter bo Hadji Mbaye Swalihi, ndjo insulter. Nike insolent comme vous. Si je veux insulter les gens, je peux insulter ce que je veux. Tu m'entends, Hadji Mbaye Swalihi ? J'insulte personne. N'importe quoi. Oui, mwanama Idriss, piya mtapalo. J'insulte hata mba mndru bo Hadji. Ne me provoque pas. Tu connais pas les gens qui insultent ? Samba ye gouvernement, ya Komori. Nanyi wanadamu wakaya ma ministres à l'époque. Na walo ma directeurs wakaya, walo ma opposants. Ce sont des gens affamés. Walo na ndzaya, halafu rantsi cinéma. Parce que Hadji, ngodjuwe ma insolent. Ngodjuwa ko insulter. Utsabe j'insulte les gens, ok ? Si j'ai envie d'insulter, je peux insulter. Hayina nandzao, kapvatsi djufanya tamba ndrongo. Je serai prêt à affronter quoi que ce soit. Halafu tsi ndo amba tsi insulter, mi kado insulter mndru. Welewa ? Opvo ngawe yapvo kutsungu amba mafitina batani. Hadji, s'il vous plaît. Muhu respecte. Wo udjuwa ko insulter. Utsabe mi insulter. Ne me provoque pas. Parce que mi kado insulter wandru. Nyi wontsi piya nyi wandru wandru wabo. Ri walo ndo na Azali, ranyi mwanu na Azali, kamtsina tafikira, itso tsi waniliye midji yahanyu. Na waniliya wandru ndanyi, ngamwandzo mprovoquer wandru, pvanu ka si udjuwa politique. Politique inu mndru kutsongodja pvanu, kapvatsi hata mndru yasoma politique pvanu. Nyontsi piya mtsongodja mubabu ha mafitsi. Mi tsibaki harumwa wanene politique zembi zidjiri harumwa entsi ya Farantsa. Wanashe hangu wake soulagés. Wadzadze hangu wake ma soulagés. Emazababi wake ma soulagés. Harumwa entsi ya Ulaya. Sho wanadamu walo Komori ngofikiri ukaya, katsurambuwa. Ye gouvernement ilo yapvo ngwana besoin yamba. Besoin heze mba zahao. Raure ze famille zahao. Pvanyinyi wanadamu mwaniliyao. Ze fikira zahanyu. Ngamtsungu waniliya wandru midjini hanyu. Na maministre wakaya harumwa midji yahanyu. Izo pvo mwabila pvo ngambeziwao. Tu fais comme tu connais pas les gens qui insultent. Nguramba ukaya, hayina ministre ulo nde na Azali. Ngodjo dja pvanu ambe Azali, Azali ngozibi. Na we ministre mwa mdjini hanyu nge nde na Azali. Attaquer ministre mwa mdjini hanyu. Parce que Azali nge katili. Hata ministre waho nge katili. Parce que wo nde yamshangiriya lo nde naye yapvo. Ye madirecteur wa Azali. Ye maministre wa Azali. Na hayina mndru ufanyo hazi nde na Azali. Yapvo piya yo clan ndzima. Ngamfanyo pvo ngamshangazao mba. Ngono ramba o message ikao zilo ajali, zitso za politique. Ngirambe politique ko ngarandza mtsudjo mdjiyani, si on a besoin. Mdjo shinda mrifanye. Politique itsuna hata mradi. Ye madirecteur walo ndo na Azali wontsi piya. Hadji, on dirait t'es vraiment bizarre dans ta tête, grand frère. Hadji Mbaye Swali. J'ai pas dit que Azali, il est pas responsable parce que c'est lui le président de l'Union des Comores. Wo ndo ulo responsable ne zidjiriyo. Sha wewe, tunda, ngodjo tsonga, tunda Mamadu wahaho, batsika matso kwa matso, harumwa place ya ani Stade Bollaert de Moroni, habaliwa pvo yaka vice-président, ye garde corps wahahe handjiya yapvo, hafumu mndru devant ses yeux, hareme mndru harumwa pvanu. Hadji, sors dans mon direct, sinon, ngodjo tsonga rindjia harumwa politique, na j'ai pas besoin de parler de la politique, ngami harumwa ze sujet zahangu. Toi, t'es là depuis longtemps, tu gueules politique, politique. Tu gagnes quoi ? Tu trouves quoi ? Rien. Parce que gouvernement fantôme ngiyo yapvo ngo avancé. Wo ngawo yapvo ngo babu hongo la tsuma kalima. Tu vas où ? Ngo waniliyo ndo, ngo waniliyo ntsi. Watukufu, ngamwendo harumwa ze sujet zahangu. Sha ndo mwambiani ya ukaya, Mnyezi Mungu nahifadhwi entsi yahatru. Hezi baraka za Mungu na mtrume, ba kapvatsi wanadamu walo na mahaba ne ntsi, yeka ngapvo wandru wakaubidi wagwele, wababuhe, nde maranya wa Komori, wabaki yapvo kwatsu babuha, parce que ngwalewawo ma je viens, wawangalie. Halafu, izo ngarimwambiaoni, eka ngamwandzao rentsi ze sujet zinu ngamdjo djuwa uzirantsi, ribaki harumwa politique, rido ndjilana. Hauka ngarimwambieni ya ukaya, ni nde gouvernement Azali kwatsina rendement. Ni ndanyi mwana ndanyi na Azali kamtsina rendement. Vous êtes là de gueuler, de dire n'importe quoi, au lieu ya utsaha solution. Yeka rangu hale mkahandza mtowe Azali, wadjoka walawa watoto waili hunu wadjoka wamtowa hale. Nganyi yapvo ngamtsongo gueuler na ambiance na urenga wazade, motseya na udrague na mafitsi. Izo ndizo mwandzo ndo mwambiani. Mndru weza kadjuzi sifanya message ya mndru ulo, pvanu yarantsi mndru mshe ha sababu nde politique fantôme, yarantsi no wana yende zahe. Zindri zo mwandzo ndo mwambiani. Ngaridjuwa upia zo mzifanyao. Ngamina dossier zindji za ma politiciens. Ikao nganyi hunu ngamwambu mafitsi. Mdjodjuwa uzibalance sha mi tsi bwa mastehi. Halafu, s'il vous plaît. Gouvernement Azali, je ne compte pas. Parce que kwatsina rendement harimwa entsi gouvernement Azali. Ngwao yapvo pour arnaquer les gens. Ngwao yapvo pour s'enrichir. Ye gouvernement Azali. Pvanyinyi kamtsina hata uwezo wa ushinda mwane haini za ufanya. Sha izo mwandzao hindri. Buzz, ubabufu. Sha mdjo shinda mrécolter mapesa mhundre solution. À la seconde mhundre solution harimwa entsi. Sha mzuya mbaki harimwa ze place, udraguer, fanya mafitsi. Izo ndizo mwandzo rongowe. Bon, watukufu, merci beaucoup, ma sœur Mwana Bahati. Ngamdjo harimwa ze message zahangu. Haukaya, Wakomori wontsi pia, ngwaelewao, ngwadjuwao ya ukaya, ce que nous voulons, katsuhandza réalité, sha ngarandzo mensonge. On n'est pas là pour le gouvernement fantôme d'Azali. On n'est pas là pour les gens qui gueulent pour leur intérêt de baiser nos sœurs. On est là pour réclamer le droit. Ze ndrongoo zike normal. Watukufu, ngamwendo harimwa ze sujet zahangu. Parce que wende mhuu wangu hadjidi yakandza ya nerve. Ikao zindji na zindji rizidjuwao. Rizirambuwao, zifanyishihao harumwa mabangwe. Rambu ha sitara. Ye bwana ula katsi mvumbuwa. Yanike mdrumshe wahe ze twalaka ndraru. Hadji, c'est pas ça ce que je dis, hein. C'est pas ça ce que je dis, bo Hadji. Toi, ce que tu fais dans le réseau, de blabla. Welewa, mwambo utsona hata mradi. Ngwanilwe leader waho, izo ndizo wandzo waswili. Thuram, ou Hadji Mbaye Swali, c'est deux grands frères. C'est ton grand frère. Calme-toi. Hadji, je me calme. Watukufu, ngamdjo harumwa ze sujet zahangu, uka zinde zilo important. Ndi stabilité yaho wanashe hatru, walo hunu Ulaya, no wadzadze hatru, ne ze famille zahatru. Sha tsi ndo mambo ya politique utsona rendement, yaho wanadamu walo na ndzaya, wandzo wadjimilikishe, wale, raure ze famille zahao, haukaya katsuona gouvernement ilo yapvo, irisikini yao, hauka ngarona ilo pvanu, ko walo yapvo, ye directeur, mono Shehani, Shehani hako finance, hatolwa pvo, hende hydrocarbures, halawa yapvo, yapvo hala douane, yalawa yapvo, yapvo ani, no, shini diwa rashandrwa ndzima watsongo hula, halafu izo ritsoka upvira mba vititi ho djimlifu, si katsina kote liliyo, wale karikana kote, karidjadjoliya. Huzamba. Watukufu, ngamdjo harumwa ze sujet zahatru. Mbu Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ze ndrongoo zi change, insha Allah. Hauka ngamdjo ya ukaya Mnyezi Mungu Jabbar, hupvinise shumbe shahe yo umwele raisi mwi. Ezi ndrongoo zontsi piya, ne maraisi wayi wadjo harumwa entsi yahatru. Inde ze ndrongoo mbili rilo nazo si maranya wa Komori. Mnyezi Mungu narinike taufiki wa ndzahi Rabbal Alamin. Haukaya eka ido handza rikentsi ripense izo ridjo lewa ya ukaya wasi wasi, nde rilo échec, nde rilo nuhusi. Mnyezi Mungu yaripviniseo, baanda karitsuhandzana, karitsutilana ze roho. Ha ukweli. Watukufu, ye sujet ya mwando ngamdjo harumwa ye sujet yahe mwananyasi yadjuha muo. Watukufu, rane djadja harumwa ye sujet yangu ngambiro harumwa sujet mbili na paro zamba. Ikao ze sujet mbili na zamba, tsiparo mwambia ni sujet ya mwanamme yarengwa, udja hunu Farantsa, Mwanama Ikram, là tu dis que j'enlève indeli hangu, ntsu sinyambua, haini mdru hahe yanele bumbwa la hahe la korongoa, yapvo ngwambo ngamsinyambua, sha ntsu sinyambua, hauka mdru sinyambua kangeniyo, ntsina mbua, yadjwa ba ngamwidjuso mkana baraka. Mwananyasi, ngapvo mwanamshe hatru ikao, ni hadisi yo rikari yamba pvanu, harenge mdrume hahe Maroc. Harenge mdrume hahe Maroc, ikao baada hamrenge hodja pvanu, hafanya hata haini za ufanya, e mwanamme ula hawaswili heze mali zaho wana hahe. Iyo riyamba déjà ngasina 1, 2 ans. Ngamdjo rafanya trois sujet iyo. Wo mna exemple, ndjamba nduwo. Harenge mwanamme, haka nde naye mahalani kuhambwa Troie. Ngamvumbo mdji, hauka yo histoire ya hale. Wo mna histoire na exemplaire. E mwanamshe ola, yarenga ze mali zaho wanahe, yala kafu, yanda yarenga mdrumme Maroc, yadja nde naye, yakabaki nde naye Troie. Eza djiri hindri? Hauka e mwanamshe hatru wo hawahi hadjiwa. E mwanamshe hatru wo hawahi hanu javel. Ndapvo hayini mdru ikao ulo pvanu ngudjo esheleya. E mdrumme wahe hamrenge, kwadjafanya même pas 2 semaines. Hawaswili, hatso déplacer baada hawaswili Espagne, habala le gari hende hamrenge uka haka Maroc. Honda yamrenge yadje zahe wabaki hula Troie, même pas une semaine, ngende ne mdrumme wahe pvala, kadjaona famille, kadjaona hata mba mdru, kadjahundra hata mba mdru yamsaidia, ola mwanamshe hakana mwana wa 5 mois, na wana wahe watimizi 7. Comme ça. Lewa, tsongo nda djida batsali, ni baba nunga bo mala batsanu, wandru wa madani mrude wa bloquer, uka wanu wandru ikao watsatsaya, mdru hama ndo yi ngudjo hude harumwa commentaire na pvala tsatsaza ze sura zahe, kana usubuti yadja uhimiliye wadjo mpwe manyu. Halafu, ola mwananyasi ola hawaswili, hadja haka nde ne mdrumshe wahe, yapvo mna hindri ni pia ni mpira wa mrefu, haka nde ne mdrumshe wahe, ye 5 jours, cinquième jour. E mwanamshe hadjuhe masihu, hahundre mdrumme, handziha baruwa. Pvale mwanamshe hodjuha 5 heures, yandjiye, yatsowone mdrumme pvo itwanda dju, ngwambo pvale mdrumme ngo mshanani. Haruha hende mshanani, kadjaona mdrumme, hadja pvo mwango, pvo lata mdjo mdrumme handziha baruwa. Hambiye mdrumshe wahahe, ya ukaya, swamahani, ba ngami, ta ula mwana kasetingwa. Wakati ula mwanamshe, pvo yaona ye baruwa ila, kadjafanya ndrongo zindji. Bonjour, Mama Taibati Tadjidine. Hende harenge javel hanu. Na pvala ngina wana, mwana mtiti wa 5 mois na wana. Ngamfikiri ngamwishiliya upviye hadisi iyo. Harenge javel hanu. Ye mwana mhu harambiyo. Ye voisine ani harambiyo hadja. Ye voisine wo Mngazidja. Wende yakaunipara, yanambiye histoire, ne mahadisi zontsi piya, e mwanamshe hatru ola haka dans le coma. Wandru piya ngwamba ngwaishiliya. Mwanamshe hatru ola hadjarengwa ne pompier. Na mwangaliye yatsawe yadjiuwe. Zila katsudji, hadiwaza ka ngena wana watiti, hadiwaza ka ngena wana pvala, sha na mwangaliye mdru yarenga ze mali zaho wana, ya dépense, yapviha Maroc, yenda yarenga mdrumme, yawaswili, même pas une semaine, e mwanamme yadjuhe yamwandishe baruwa, yarambiyo yende zahe, yatsumona. Oui, salut mon frère Ahmed Jean-Pierre. Yatsumona, e mwanamshe kadjaelewa ukaya pvanu katsifu, yapvo tsi latso wana. Yapvo katsifu, yapvo wana ngwadjo ka mayatima. Mwanamshe ola harenge javel hanu, handiso tapala, ye mwana hahe mhu, harambiyo nda pare voisin, ye voisin hadja pvala hadja hundre mwanamshe pvala tapalao, ika obligé ya pare pompier, e pompier hadja harenge mwanamshe hatru havuku, kadjafa. Ezo pvo zamdjiriya hindri zamhundra, o mwanamshe Maore, Mngazidja, hadjihundru pvo yalawa lapitali, harenge wana hata waheza he La Réunion, henda ngara mdzadze wahe, ni yarepoze hula. Ni yavumwe hula. Ni yadiwaze zila zamhundra. O mwanamme Mngazidja, yarendwa ndjema, même pas une semaine, hadjuha, hatrawa, handzishe mdrumshe baruwa, hamba ntsina, ngamwendo zangu, tsende zangu, ha ukaya ngamina mdru mdru adjina nimwandzao, na mwangaliye roho hama ndiyo. Alhamdulillah, e mwanamshe hatru havuku. Nyontsi piya ngamdjo utra ze j'aime, hayini mdru wesheleye message iyo, yahe mwanamshe hatru yakana javel, yadiwaza ukaya ngena wana, yakandza djuwe yafe, o wana hahe wake mayatima, hasibabu mdrumme ikao yamrenga, yamnika confiance, e mdrumme yawaswili yenda zahe. Ngamwesheleyao, ngamdjo harumwa e sujet yahangu. Wakomori watukufu, ngasina mwananyasi yadjuha muo. Ikao e famille yahe wanipara. Ha ukaya watsaha solution, ngwatsaho solution. She mana wanipara hindri? Wanipara comme quoi, hari tsiparo fanya message, yahe mwana hawo ikao harengwa udja hunu ni mdrumshe, hata we mdrumshe wahe, même pas un mois. Baanda hamtwawa mimi tiramu ye sujet iyo tsidja tsiyamba pvanu, ya mwanamme, yarengwa udja hunu, ika mdrumshe wahe hamrenge, wawaswili Paris, baanda wawaswili Paris, ikaubidi mwanamme ola yadunge mdrumshe wahe, wende zao, badala ohao, kwadja investis hata rantsana, ni de billet, ni de visa, she mdrumshe nde prépare zontsi pia, e mwanamshe hamwambia ukaya, nadungane rende zatru, hambie mdrumshe wahe ya ukaya, siha zaho Marseille, djizi tsipviri mbapvi mna exemplaire, sha leo nde ndjo ntsatsa we hadisi, eza hundre mwanamme we. Sa zaho Marseille, ba ngamdjo hudja, hambie mdrumshe wahe. Uka sa zaho Marseille. Ola mdrumshe, hasihi namwangalie mdrumshe ikao yafanya mwanamme msafara, yatowa ze mali zahahe, yamdéplacer Comores. Hata yawaswili Charles de Gaulle. Ye famille yahe mwanamme we kwadja investis hata rantsanu, kwadja towa hata ra 10. Ye mdrumshe ya déplacer Marseille, yende Paris, yende yadungane nde ne mdrumme wahe yadje. Ye mdrumme nde hamwambia bo she, karadhi pvo nawaswili nibaki, nda mi ne famille, ngamdjo dja zangu, wa ushao. Ola mdrumshe, yakaudi yadunge train, yakauheya seza, na pvala hende yarenge mdrumme wahe. Ye mdrumme yambie mdrumshe ukaya ntsuhudja. Ngamwishiliyo hadisi iyo. Tsiyamba, baanda tsiyamba hata mze wahangu ulo pvanu hamba ngamwishiliyo ndro wo mze wahangu. Ngwishiliyo hadisi. Yapvo bo watukufu, e mwanamme ola kadjenda. Ye famille yahe wanipara. Yapvo wakauneshelezi za ndro ngenele, wamba bo Twira, ye mwana hatru wo hadja, ngo yawaswili, e mdrumshe wahe hende Paris, hakandza yende yamrenge, ye mwana hatru kadjenda, rimwambia yabaki ndasi naye Paris, ye mwana hatru, ye mdrumshe hasiza, kadja mredjei tsena. Bahe ye hadisi iyo huyamba, apvasa rizamba ye mwana hatru nge mdjufumuo, na pvo yamuwa nde mdrumshe. Yamuwa nde mdrumshe bo Twiramu. Tsiwambia ukaya, ewa yamuwa nde mdrumshe, uhakikifu mdru lake mdrumshe nda mwana. Ndapvo kaya ye mwana hatru hadja hunu kadjakana problème. Idjo mkinishe ke mdrumshe hamfanya zinu. Saba c'est normal. Pvanu mrende nyinyi. Pvanu ngamwantsu uka ye mwana hanyu ngudjo djuwa renge kamdjatowa hata rantsanu, mumzaya, kamdjamrenga udja hunu manga, yarengwa ni mdrumshe, yambale udja hunu Farantsa, yamfanye tout ce qu'il faut, yamlipviye billet, yamfanye sacrifice, yamtuli yatuma visa, hata waswili hunu, ye mwana hanyu yadja yambe mdrumshe ukaya ntsuhudja, ntsuhutsaha, ngamwantsu uka Mnyezi Mngu pvala matsaha. Bo Twira rihupara uhundre solution nde mwanamshe wiri mpara hata ngwambo hari kadjafanya ndrongo. E mwanamshe bari kadjamfanyia zindru, hatsuamba alhamdulillah. Halafu mkaunipara, tsabe pvanu pourquoi mwatsunipara wo usiku mwana hanyu. Yarantsi mwanamshe wo, yatsaha mwanamshe wo yendeza. Nafanye message, nakaumrongoza, nakauzilani, kamdjanipara, kamdjamba, kamdjahundra hata namna, sha leo ndo mwakantsi mnipare, déjà il est trop tard. Tsi ndo fikiri ukaya yo siku narongowa ngamdjamba bo Twira izo kweli, e mwana hatru, hata wo mwanamshe woyi, sha ngumredjei, sha mumrantsi hata ndasi na 2 ans, ngamdjo lafanye 3 ans, nde mwandzo hari solution. Ndjakana hata shwa watukufu, ika obligé, erifanya. Wanika ye numéro yahe mwanamshe uka ngwaoniyo. Tsipara ye mwanamshe. Tsambie mwanamshe ukaya pvanu ola mdrumme haho, hari hadjuha mwamba izo kweli ke mdjufumu. Haukaya, nguvuro bange ne tsi mdru akauvura bange. Nguno mvinyo ne tsi mdru akauna mvinyo. Ngulalo mo ndziani, nge wankudi, nge hama clochard. Paris. Izo kweli ngamzidjuo. Tsambe ika humfanyia mba hindru. Mi Twiramu, mi ndo lawa nambie hadisi yaho. Nayamba. Utsione ndziro ho nambia nihundre solution ukaya c'est pas normal hurenda mdru nayi. Hanambia Twiramu wallahi na Mnyezi Mngu. Wende mwana mahangu bo Twiramu ndjadjo hudzishia hata. Ndjadjo hudzishia hata bo Twira tsamba alhamdulillah. Tsamba alhamdulillah bo Twiramu. Wallah, bo Twira ngamina wana hangu pvanu. Yeka ngamhambiyo ndrabo, yeka tsenda harumwa nyigangi, hau yeka tsifanya masahiri. Mnyezi Mngu namrenge wana hangu wanu ntsuwahundre mana, bo Twira ntsuhamba alhamdulillah, en tout cas rikana mfumo wa kamili, hwenda na mifumo, tsika djumwa ulila, na ufikiri, e mahaba, na tule mwanadamu weyi, na kaumwandza, ya kaunandza, na kaudohamba ukaya, kapvatsi djaye, wende mdrumme hangu, wende mbaba, wende futur mari wahangu, ndjoka uza wanadamu naye, tso ihadja nifanya zimbo tulamu, tsamba alhamdulillahi, tsilili matsozi ndjaharaya, tsilili tsiswali swala za masihu, Mnyezi Mngu nde mwenye undjibuliya. Sha ndjenda harumwa mgangi. Tsamba bo maswe, eka hufanya nambi hamba bo tula, wallahi ndjadjo hudzishiya. Tsipara ifamiyi yahe mwanamme tswambia ukaya, ye mwanamshe ola, kadjenda harumwa mgangi. Tsi amini zo yanambia. Hadjusema ndzamba bo tula, no, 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 wenda harumwa mgangi. Tsamba kapvatsi hitima rana hamba alhamdulillah. Hitima nkuu, yo nkuu, hamba alhamdulillahi, inu yo nkuu. Mnyezi Mngu hamlipviliya. Hauka mwanamshe woyi, kadjadunge mwana hanyu ha profit, hamdungu ha mahaba. Halafu wakati yo ika obligé, tsimwambie mwanamshe, ye fanya namna usamihe mdrumme haho. Hamba bo tula ngedjo mkinisha nimsamihi. Zibaki na Mnyezi Mngu. Bo tula tsimsamihi, wallahi tsiswamihi mdrumme hangu. Ayi tsiswamihi mtwalaka hangu. Haukaya, ntsina mwanadamu naye. Ntsina tarongo dami naye. Sha rangu usiku na bwage mdjufumu, wallahi ngamdongo mwombela dua. Nuomba Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu amredjeze roho. Rangu usiku na bwage mdjufumu. She famiyi yahahe. Ngapvo mwanamshe wahahe. Haparo nipara hani menase, hahamba hari ngudjo ndjusa muo, ngudjo henda Pemba. Uwo mwanamshe wahe mwanamme woyi. Uwo mwanamshe wahe nde yamba ukaya ngudjo henda Pemba. Tsiambia ye famiyi haukaya, habe pvanu mumenasa ba ngamdjo, wiri menasa ba ngamdjo mfanya nyigangi kaka djabuto mwanamshe wahahe. Tsimwambia ni shaka djafanya nyigangi. Emahala nakazana waswili ndaho. Nyi wandru ikao mdjihantsi. Haurendo wanashe wahatru nayi. Mrengwa udja hunu. Manga, mwarende nayi, mwatsimbiye mbi, mwende zanyu, na mdo fahamu alhamdulillah. Haukaya nyinyi ikao ndo mwazifanya raha Mnyezi Mngu atsimkonseni. Ça se pourrait que bientôt. Urenda nayi kazi yenshi. Ye mwanadamu woyi, ye famiyi yahahe kwadjaona ukaya ye mwana hawo harendwa ndjema, kwadjaona ke mwana hawo hadéplacewa ni mwanamshe, ye mwanamshe woyi hadjisacrifier, ye vie yahahe, ne ze mali zahahe, yarenge mdrumme, waziyo na madji, mwono izo ikao, ye mwana hanyu yafanya, na nyinyi mshangiliye mwana hanyu, sha kamdjambiye mwana hanyu ya ukaya, djuha wende zaho, wangale mdrumshe waho Marseille, ba ula nde yuhandzo. Leo wo mwanamshe wahe ngudungu hamba ngodjo henda Pemba, wafanye mwanamshe we nyigangi, ze nyigangi zaho, izo kazina uswihi mbapvi hanu, wala kazina unda mbapvi hanu, hauka wende wa pewu, we ikao mwanamme haho, harengwa udja hunu, ikao bidi uresente, urambo wambe ukaya bo mwanamme ha, ngasi hunu, ngasi hunu manga, karidjashinda rahu déplacer, wadja hunu Farantsa. Bo mwanamme ha, rudi, odo angale mdrumshe haho, ba tsozi la mdrumshe, lo hitima. Kamdjashinda mwahundra namna, mwambiye mwana hanyu, sha déjà ngasina 2 ans ngarafanye 3 ans, kamdjaparo hafiliha, mwadjuha, sha re mwana hanyu hadjuha muo, yahwe mwanadamu mwambuka hamwa amdjusa muo, nde mdrumshe ikao ndo yamrenga udja hunu mwana hanyu yamtwawa. Yahwe mwanadamu wa pewu, mdanyi, ikao ndo mwarenge mwana hanyu mwamwambiya ukaya utsimredjeye mdrumshe, kantsi hunu ba ngodjo hundra mdrumshe mradjina mo mdjini, umlole urentsi ye mdjeni uwo. Pvanyi dje nyinyi swafi. Ya Latwif, pvanu ngamfikiri Mnyezi Mngu, woyi mdru hindri. Pvanu ngamfikiri Allah, woyi mdru hindri. Woyi nde yari créé. Woyi nde mwenye taufik. Woyi nde mwenye correction. Ya Latwif. Ye maha yo kamdjadjuha bo famiyi ya mafitsi. Désolé. Le kalima lo. Mwaona ukaya ye mwana hanyu harendwa ndjema, harengwa ni mdrumme, ni mdrumshe, ibidi dangare mdrumshe. She mwana hanyu yawaswili Farantsa, même usiku ndzima yatsuenda kanendzize mdrumshe. Sha baada hawaswili Paris yambiye mdrumshe sa zaho masi ba ngamdjo hudja. Ye mdrumshe yatsumwona. Nyinyi kamdja ressentir ya ukaya woyi nde mwana hatru. Izo yarenda ungirwa ndo nayi. Ibidi nimwambiye yaredjeyi dangare mdrumshe. Sha mumhalaliya. Mumnika godoro. Mumhantso dahoni. Finalement mumtsahisha mdrumshe. Ye mwana hanyu apvaha nge mdjufumu mdru amba uka woyi nde mdrumshe wahe nde yamuwa. Ba ike hamuwa, il a le droit. Désolé le kalima. Mwanamshe ndo udjo twa ze mali zahe ne ze nvu zahe. Yarenge mwanamme udja hunu Farantsa. Ye mwanamme yatsomtwawa même pas mwezi. Yatsohamba ngamdjo hudja yake kamwono. Ngwambukana uhunda wafanya masahiri, wamdjusani muo. Hau wamba alhamdulillah. Woyi ngami ngina confiance katsu amba alhamdulillah, babo tula ntsihimida Mnyezi Mungu. Ntsihimida Mnyezi Mungu. Oui, Aliani, mon frère. Ntsina hata ntsihimida Mnyezi Mungu. Sha ndo. Même hata wagangi, wendji wadjozifanya, ni wamcorrectionneni, ni wamnikeni punition, haukaya nyi wanadamu wa pewu, leo nyi famille yahe mwanamme uwo. Ça c'est le moment. Pendant 2 ans, ndo rafanye 3 ans. Ça c'est le moment de venir bwetira, e mwana hatru hadjuha muo, ne sujet yo wende wayamba, uka huzamba, mwanamme yarongwa ne mdrumshe hahe, udja hunu, e mdrumshe yenda Paris, badi mwanamshe wa Charles de Gaulle, yende yarenge mdrumme hahe yadjeza, e mdrumme amwambia siha Marseille bo chéri, ba ngamdjo hudja, e mdrumme yatsumona, huzamba, huzilani ze ndrongoo izo, e baanda mgamweshela ukatsi zamba, pourquoi mwatsuambie mwana hanyu, ukaya djuha urenge métro, hau, ayi djuha urenge train, utapile mdrumshe haho, ba ola nde mdru ya hupveha hunu. Utsibaki sha nyi famille, mumhalalia, mumhantsi, mbaki danyi naye, kamtsuona, kamtsuishia, mwamba woyi, nde mwana hanyu hawaswili manga, mdiwaza ze mali, ne ze nvuu, zahe mwanamshe ola, ne sacrifice yahe mwanamshe ola, ne billet yaifanya, Marseille hohe ya Paris, yadjarenge mwana, e mdrumme hahe, mwasaya mwambie ukaya, nienda zaho ba ngamdjo hudja, ngamfika Mnyezi Mungu ndo ngomolipva. Alhamdu inu hitima. Nyi wanadamu mwoneyao. Nyi wanadamu mwoneyao. Mwambo hata iho hale. Mwangu Hadji Mbae Swalihi, en tant que musulman, les marabouts, c'est pas bien de le faire, mais les marabouts, ça existe. Parce que même Mtrume Muhammad zimkwese, mwangu mtukufu Hadji Mbae Swalihi. Nyi gangi kweli sha zo haramu. Nyi gangi zo kweli, zo ukwese sha zo haramu. En tant que musulman, nyi gangi hu existe. En tant que musulman, nyi gangi kweli sha zo haramu. Apvo ntsuka uhudjibu mbapvi yo mtukufu Hadji Mbae Swalihi baanda hwamba ukaya, en tant que musulman, nyi gangi katsu existe. Yapvo hwamba nayi. Djirekebeshe bo mtukufu. Ba Mtrume hafanywa masahiri. Na baada hafanywa masahiri ya wahi ya mdhuru. Ya mtabisha. Yapvo hwambi hadisi iyo ndo ukaya wo nde watunde ngodjo ambilwa. Nyi gangi haramu. Nyi gangi kafanyishiha. Sha nyi gangi kweli. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema za eze famille fantôme. Ze famille wadjihantsi na urenda mbi. Ze famille watso amini ndjema, watso kubali ndjema. Mnyezi Mungu Jabari katsi radhi nanyi. Mnyezi Mungu tso ihadja hamlipvini hunu duniani. Yapvo nyi wanadamu ikao mrendwa ndjema, ni wandru washe hanyu, wamrengeni Komori, mdja hunu, hau wamfanyani maesha, ngamfanyo hama kamtsuwaona, mwarende nayi, mwatsimbi mbi, sauf que mdrumshe nde yahutrahi, sauf que mdrumshe nde yahurenda nayi, nayi hahunika maesha. Izo zindrwadjina, sha eka hurendwa nayi, hau hurendwa ndjema, ni mdrumshe, hahurenga udja hunu, hahubala udja hunu manga, haufanya tout ce qu'il faut, homrende nayi, e mdrumshe hamba alhamdulillah, wallahi na Mnyezi Mungu, iyo hitima. Iyo hitima. Mwene zahundrwa we famille yapvaha ndo wa regretteo. E rangu ye mahe mwana hanyu yadjuha muo. Nyi tsi wanadamu utsaha solution. Solution ngiyo daho. Ngiyo somwa Mnyezi Mungu. Namombe Mnyezi Mungu e mwana hanyu yaredjeheli yakaya, e mwanamshe hamba hamsamihi. Katsudjuwa ka izo yambo rohoni haka uzamba a vrai, sha babo tula tsimsamihi. Wale orangu usiku naishiya ka e mwanamme uwo, hadjuha muo, tsimwombela dua Mnyezi Mungu yadjaaliye yamnike unono. Sha Mnyezi Mungu nde mwinyi punition. Watukufu ngamdjo harumwa message ya pvili, sha ndo ambia ze famille, nyi nde mwangamiza muwawo, mtso uyelewa ndjema. Mtso accepter ndjema. Mtso ureconnaître ndjema. Watukufu, ngamdjo harumwa sujet ya pvili. E sujet ya pvili inu sujet ikao re mwanamshe, re mbaba, owaili ngamdjo wakomea, wala karina wakomea utsovu adabu, sha ndo wambia ka owaili ngwao wanadamu wa pewu. Woyi mwanamshe ikao hapveha Senegal yende yasome. Ikao mwanamshe djaulati, mwanamshe wa dini, mwanamshe kauli ya Mungu, 22, 23, 24 jusqu'à 25 ans de âge yalo nayo. Ohao, baanda mwana hao hatimiza, uka kadjatimizi, watsaha passeport ya mndru mfano naye, wanika mbaba, yende ufanya wandru misafara, yende irenga wandru iho yo hidja. Ye mbaba ola hanikiwa ze mali, ze ndrongoo zontsi pia ili yende arenge mwanamshe yadje. Hambiye famille ukaya déjà ngamroho leo nende Sénégal. Ho henda Sénégal, hende habaki nde ne mwanamshe ola kartsudjuwa izo wakaufanya Sénégal. Sha à partir ne zadjiri hunu Farantsa, yapvo ngaridjo kaya wadjiri micmac. Wala ngari amini uka ye mbaba woyi, hayini mwanamshe yamfanya msafara udja hunu Farantsa, sûr hambili. Ngaridjo udja pourquoi. Ye hadisi ye mbaba hende, habale passeport, hanikiwa tout ce qu'il faut, ne mapesa kahandza, hende hula Sénégal. Hende hafanya eza ho msafara he mwanamshe ola, wakauroha, kwadja pare famille yawambia ukaya ngarohao. Na pvanu eka mndru ngufanyo mndru msafara, mndru pare famille wambe, en tout cas, sa ridunge salama, en tout cas, sa rindjia harimwa avion, heni djoka udjiri wala ngwadjoka okura wadolinda. Ola mbaba kadja pare famille. Ola mwanamshe kadja pare famille. Wadungiye salama wandjia harimwa avion. Ho waswili Charles de Gaulle kwadja pare famille wambia ukaya wawaswili. C'est-à-dire ye famille kwatsudjuwa usiku warohao. Pvale famille ngwambao ngwao Sénégal. Ho waswili hunu, ola mbaba hende harenge loteli. Ye famille kwatsudjuwa uka wawaswili. Habale motro ola. Wende wabaki harimwa loteli pendant une semaine. Yapvo ye mwanamshe kadja kahandza. Ngamwambiye famille. Yapvo ye mwanamshe kadja kahandza. Yapvo ye mwana hanyu kadja kahandza. Bu masinema. Hauka pvanu heli wanambia, ngwanambia ili nitransmettre message mbaba woyi. Tsi nde mbaba wayi sha tsi mwana hanyu. Watsuwane rôle ndanyi famille. Hauka nyinyi ngamdjadjuwa wakati ndo wala wao. Hende hafanya une semaine ndauna ola motro ola, apvo ngaridjo ka mndru yarenga loteli. Wabala mwana wangu. Wapashiya harumwa ndziya za kimkarakara passeport tso yahe. Ikao bidi upare famille yahe wambe sa rindjia harumwa avion. Ntsodoka makini baro na mna kaseti, bon, sitso bloqué. Na dada, olewa. Na kunguni, na kaliboshi, kana udo mvumba le dzina sitso bloqué. Eza fanyisha hindri. Ola mbaba hende harenge loteli, baanda hawaswili Paris, hende harenge loteli ndaye ne mwanamshe hatru. Baanda harenge loteli ndaye ne mwanamshe hatru, washindi wafanya une semaine. Opvo tlasi ye mbaba hapare famille ya ukaya namrinike ye adresse. T'inquiète pas. Wana kunguni hama nda wanu. Ngamtsodjo do bloqué. Wale ikatsira mbwa kawe mndru kadha. No mbahatisha ndziani, no tso mcorriger hama be. Parce que heni mndru udjo udja pvanu hande ya pour rien. Wallah. Eka nguso Marseille, na do tria masque yo djibaya. Sha yo djo ndeya pour rien. Pvanu mndru ndeya mndru ikao uriyo hufa. Mndru ndeya mndru ikao udo mhara. Mimi ngamombo Mnyezi Mungu o ufa hangu ni ulwawa. Ntsilale tsidjifiya. Yapvo ngamdjo ka izo nambao zinu risque ya mi ufumwa. Na mi ngamzambo ntsurindrindra. Sha hena mndru udjo ndeya. Eka nguso Marseille, ici c'est chez moi. Na trie masque ya baye suraya. Pvanu mbahatisha. Ngwendo. Yo sûr et certain. Eka ndja mtimizi, ngamdjo Mungu we ziungo. Uhenda pili zo saria. Watukufu, ola mbaba hapara ye famille yahe mwanamshe. Pvo tlasi à 9 heures, hawambia ukaya sa riwaswili. Pvanu ngamdjo ona wandru wamba ukaya, weyi na mvamva. Weyi udjikaza. Ye mndru kadja. Hayi. Ngami harumwa ze nyikumbi. Ngami harumwa ze place publique. Ngami harumwa ho mabangweni. Ye mndru kadja mbe butira. Kisaru ye mndru natsifanye bêtise. Pvanu wodo djikaza hundeya. Ngamhutsaho, katso mndru ngudjona. Haukaya qu'il pleut, qu'il neige, mndru ngudjona mba ukaya. Linu kara. Mndru ngudjoelewa. Haukaya mi tsi nde commenter no djikashe. Mi urongoa tant que je suis un homme. Ngami Marseille là où il y a le règlement de compte. Mi ulala 23 heures à minuit. Eka ngam rentré mudja he mindru. Mi tsi ndo dunga ma bus. Parce que je suis un homme. Je suis un homme. Sha kudjunga mndru nge baina al-mashriq wal-magharibi, wena vamva, viens me voir. Ko Mngu adjala zanyu kumbi ngoniwono. Mahalani piya ngoniwono. Homo ndziani ngoniwono. Mi uhomo lala. Mi tsisana na kuka Marseille wako ulala 18 heures. Mubaki ho ndziani. Tsilala 22 heures na 23 heures. Tsirudi tsende he midi rangu Boulevard National. Hata tsidja zangu unu niko ulala. Ya Latwif. Vous pensez que moi j'aimerais de dormir là ? Kakandjo. Amombo Mnyezi Mngu nifanywa bebe. Ze binare nda Mnyezi Mngu yazinike udjoni wa. Izo ndizo niko uomba. Halafu bo mambayi za masinema. Mketsi mdru hamba mafitsi. Bahari nganya harumwa na commentaire. Ngarendao ne hadisa utimize lawe makaliboshi. Hauka ngami unu depuis longtemps kamdja paro djila ya. Nyi ukatsi mdru mvunza na commentaire. Na mi tsi ndo wana zidjomba lo misuruni wako utsatsaya, wako ufanya na message. Sha ngami au capital. Cinquième île des Comores. Marseille. Wakati la ula mdjomba hapara. Baanda hapara ye fami hawambia ukana mnike adresse bari waswili. Ula fami za bari mwatsuri para radja la radjo aéroport. Hamba ndjakaza nimtabisheni. Ula fami kwadjaelewa wanike adresse. Ikaubidi baanda wawaswili 9 heures. Na iho Paris ndiho ye fami kokaya. Sha hakaumbe hasada yakaumbe hapvo masihu. Ndrongoo za 20 heures ndi yakaumbe he mwanamshe ho dahoni, na pvala hawapara hamba wawaswili. Na mwangalie Mnyezi Mngu, ho handza yapvenuwe. Ndrongoo mbi zidjiriyo. Hata 20 heures. Ye 20 heures ila, ndi yakabali mwanamshe yende. Wende pvala, kwadja polémique, kwadja ba makalima she fami wa douter ndrongoo. Ya uka pvanu usiku yakaumbala wapasha harumwa avion kaubidi wa réparer. Hauka wo msafara wa risque, wo tsi msafara normal. Shele kwadja réparer. Ibidi pvo yawaswili, yamba hawaswili. Pvo tlasi wa réparer, warambe ukaya, tsami tsiwaswili, sha wa réparer 9 heures, hata pvo masiku yakaumbeha. Ula mbaba hende zahe. Akabakisha na mapesa, hauka kwadja kwamnika piya, na pvala tsaba wamnika piya, wamnike mbabe mapesa. Ye fami kwadja lambe mwanamshe. Epvanu rangu pvo tlasi mwawaswili ye 9 heures ya réparer, mkada mkaufanya. Mwanamshe hakandza ya mante, ye fami kwadja kawadjinga. Ika obligé ye mwanamshe yambie fami ze kweli. Ukaya ridja rangu juzi sha rika l'hôtel. She mwanamshe ngwambo ye mbaba hamforcé. Na ike hahuforcé. Na ike kadja huforcé. Une semaine ya l'hôtel, yo indje. Merci beaucoup, ma sœur Kalarobe. Yo indje. Ye fami ka obligé wanipare wanambie ze mwana ho yawambia. Nimwambia nike mwana hanyu ye shetwani. Ye mwana hanyu, mwanamshe wo ye shetwani. Wo tsi mwana. Ye shetwani. Haukaya kadja kandza mwambieni sha mkaumforcé haizo ikao mwatsolewa ili yamwambieni. Finalement nde mbaba wo, we mbaba ikao, ye, ani, linu crapule, we mbaba ikao, kaliboshi. Yala hitima, sha te mwana hanyu ye mwi. Mwana ikao mdru ya Mungu, wa utlia leso hitswani, wa djaula, ya kubali ya, yani, ya tsimwambieni ne hakana internet Sénégal yakaya, homfanyiani sinyi nyi fami yahahe, yamwambieni kasa tsiwaswili, hau ngamo ndziani ngamdjo, kadja mfanyiani sinyi, hata na tswamba bu yadja Farantsa kadja kana internet, sha wallah. Didi yabaki l'hôtel daye na mdru, pendant une semaine yawaswili rangu hale. Finalement yadja ndo mbabusani, yado hamba ukaya, c'est vrai, ridja ngasina mfumo, tsika daye l'hôtel sha ndi yaniforcé. Kadja mforcé. Kadja mforcé. Maudu ngamdjo renge mwana uwe ndarelwa sandeli ne mbaba uwe mdo hamba ngamwandzo ukumbi. Ngamdjo udja mdjo hamba ngamwandzo ukumbi. Ah, désolé. Kena utsoka pvo mwanambiye ze hadisi eli zadjiri, yapvo mdjo ka mnikani haki. Non, namletse cinéma. Namletse cinéma. Ngamdjo djo mwana hanyu wo mumaske yapvo, ye mbaba uhende hamrende sandeli halafu namzitunde. Wala ngamuamini ke mbaba woyi, wallahi, o wanawashe yawapveha hunu Farantsa piya, o wendji waho hawapviri, o wendji wahawo. Hauka mdru hama ndo izo yafanya, izo suli kadjazifanya, kadjazifanya woyi bahe. Mnyezi Mungu naripvwene shari sha heze famiyi ikao. Hapvo twira mtru ke mbaba wo tsi mbe nafasi. Dake mwana hanyu tsi nomba nafasi. Nyinyi ngamdjo ka kamtsina problème nyi famiyi. Haukaya kamdjadjo djuwa hawaswili tsi mpaka wampareni. Kamdjadjo djuwa. Jamais. Kamtsina erreur. She erreur nde mwana hanyu, mwanamshe uwo. Yapvo hata Sénégal swili haka uhenda Burundi nde ne mdjomba uwo, ye mbaba uwo. Rali yakubali yadja mwatsa maloteli pvanda mfumo. Yapvo haka uhenda Burundi ndaye naye. She mbaba we mwanadamu wa pewu. Mdru mze hama ndawe ulo na wana. Nuhusi. Ngamwendo na wewe mu déplacer tsende Sénégal, tsende tsirenge wana hula udja hunu Farantsa. Pvadungu wodo ngoni kwa mapesa rudi uprofite ondroshe wahawo. Oui, salam mwana Mahamada Mba. Rudi uprofite wana ondroshe wahawo. Halafu nyi wanashe watru ngamtsongo ukubali mka ma faible maudu ngamdjo dja, mwende mwarende sac de frappe, mdje mdru amba, ha, e mwana woyi katsurema, e mwana woyi katsuzifanya, e mwana woyi ngena ondroshe wahe, namdjo tsize cinéma. Mwanamshe hama nda wamba husomo, wahundra bac, wapvehwa udja Sénégal, wadja wasoma, ulo na msomo hitswani haho. Mwanama Mradabi Abdu Al-Fatik, yapvo wamsitiri hauka ye mwana hawo ntsu mdjuwa sura ya Mitiramu. Mradabi Al-Fatik, e mwana hawo kamtsu mdjuwa ni mrongozaoni. Ulo mtukufu, yapvo yo hambwa sitara. Sha yo message yaho wanadamu wendji warendao zena ini wadjomba wanu. E mahala sitara itsiyo, ndeka tsidja pvanu tsifanya dje makaliboshi tsi afficher ze sura ya. Woyi mdru kadha yapvo apvasa ndja sitiri, hau kwadja msitiri. Eka tsidja pvanu tsihe ivumbwa le dzina lahe bo mtukufu, yapvo ndja msitiri. Eka tsidja pvanu tsivumbuwa wo mdji wahahe, yapvo ndja msitiri. Sha yeka ye hadisi rambilwa rizilani. Wandru hama nda wanu watsizifanye, hau wanashe hatru watsikubali wakorompewa. Yo hambwa sitara. Ulo mwanama mtukufu, yo hambwa sitara. Oui, mwanama Amir Mmadi. Boum. Sha leo ngami pvanu ngamwambo hadisi, kamtsudjuwa mdru dzina, kamtsudjuwa mdru mdji, kamtsudjuwa région. Haya pvo kutsu msitiri ya Latwif. Ipvo duri kedahu, no dja tsimvumbuwa le dzina, tsivumbuwa no mdji. Haisha we mtsovu adabu, ye pvanu ngotsongo vumbuwa, yapvo humpasheo. Yapvo wasitiri mwana hawo. Wanashe wandru wadjina, watsizifanye. Yo udjofanya msafara nde na kaliboshi umrenge udja hunu, yatsikubali yamprofite zindrongo zahe. Sha mbe uka ngonikwa mali, unibaliye, nibaliye, unipve ho ikao nde nendao. Sha utsinibaliye, unipve harumwa l'hôtel. Woishiyo woyi. Ya Latwif. Hari déjà hasa hamdjuwa. Al-Fatik. Yeka humdjuwa, yapvo ndapvo mbaba hahe, hau ye famiyi yahahe wahwambiya. Sha humdjuwa sababu ndami. Tiram, tsimvumbwa dzina. Humdjuwa. Tsikaza micro, tsivumbwa mdji. Yapvo humdjuwa ba, ohawo wahupara wahwambiya. Merci beaucoup, Msaidie Azam. Yapvo humdjuwa ba pvo mdji wa mvumbuwa hau wa mdjuwa. Sha humdjuwa dje? Eka mba hudjuwa ba ngapvo wandru walo Sénégal. Sénégal ngwao wendji. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Ok, mon frère Al-Fatik. Mnyezi Mungu yanike wanashe hatru umri mle, na nvuu, na hikma, Alo garder ila dignité yahawo, ne personnalité yahawo. Watsidje warenge wa ze mali, wakubali wamanipulewa ni wanaume watsuna hata mradi, wadjihantsi hunu Farantsa, ke bazi yahawo, wamanipulewa na sho hatru, wawaredi wandru washe. Oui, le prince embargo. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ngaruhambia bo mbaba wewe. Eka huli hitima, kutsushinda walaze mna zizi wahaho. Rongoa wana haho wale. Ika ubidi famille wahufanya mbani kwamba règlement de compte. Haukaya wahunika mapesa, wahunika inu wandzao. Djo urenge mwana hawo mbele mwana, ça se pourrait que motro uhumanipuler esprit. Eka kudja kubali ngamdjo husisa, ngamdjo pare polisi djo hurenge. Izo ntsu zidjo, idjo mkinishi. Idjo mkinishi. Sha leo mndru hama nda ungo hundro bac, hupvi ha Sénégal, ngawe na shitswa sha, ngawe na hikima, ngawe na izo zontsi pia, hukubali urendwa cinéma ni kaliboshe. Rumiyo msomo wa beno. Mi ntsi motro mtiti bo mzee. Arrête. Mi banihe mwana haho. Ngonifanya msafara sha tsi nde ziungo zahangu. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, nanike mwiso mwema. Nyi famille, e mwana hanyu uwo, uwo hali hitima. Uwo ngena msomo, o msomo wa shetwani. Shika kana msomo ngadjadjo kubali mdjomba wende yamlatsize wakati amwentsi loteli pendant une semaine. Baada hawaswili Farantsa, kadja pare famille, ye mdjomba kadja pare famille. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Mndru ngudjo djuwa upara ya participer. Message yahe mwananyasi ikao ulo mdjufumua, ikao harengwa ni mdrumshe wahe udja hunu, même pas un mois. Hamtrawa yentsu yo uyo uyo enda pare nda yandze nde yamrenge. Apvasa rizamba uhadjuha muo, ye famille yahahe ngwambo mwanamshe hamfanya nyigangi, e mwanamshe hamba ahimidia Mnyezi Mungu. Watukufu, nampare mparticiper pour que ça change. Dieu merci, c'est la bonne personne qui appelle en première, maman. Salam alaikum, maman. Salam alaikum, tula mfalme, Mungu amahaya heri ya unono. Nyi mparao ngamdjo lida mama atimizi ngo wakati yo mpara. Wa alaikum salam, maman. Oh, tula mwandani utsilo kilo provoquewa. Utsilo kilo provoquewa parce que ngapvo wanadamu walo ma haineux. Ma haineux, waono kana shura Mungu wambo ndrongo za kweli, wadzadze wahe, no wanashe wahe, no wanaume, ngudai, kadjadjiya zilo Komori ziso mhusu, sha ndjiya izo rienshiyo pvanu. Hauka izo rakabili na mede izo rienshiyo pvanu, iza wana hatru wakotia hili bange, ndo iza wana hatru waulwa wapia wahafa, nde twabiya mbi za wandru washe, nde twabiya mbi za wandru waume. Donc, wa wandru pvoko, il y a des gens haineux, kwasonda mwanadamu, kwasoma teka, kwasonda mwanadamu na Mungu mwandzo, ya Mungu tuka ushika fanya ngwili. Donc, en passant, donc, ngamdjo ndjia upande wahe mwanamshe woyi. Yambo kane mdrume hadjuha muo. Na mwambi wandru zayi kana watafadhwali. Pvapvanu kapvatsi elimu ya trendea ye Kur'ani. Kapvatsi elimu ya shinda Mnyezi Mungu. Haina mndru yavundzwa muo, yarenda zema, yadjibwana yavundzwa muo, yalame, nono haye pvondze ya swali, yahimida Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu humbeshelea. Ngono, na yapvo ndizo wamba oui, il est trop tard. Ika mndru hokene mwana mmahahe, hahundru mwanamshe hozwani hamtoma ladjua djana ye pvanu. Ba mwishe mwanamshe hanyu, mwana mmahanyu bakana nga mumdru ntsi ndzangu, na mle Mnyezi Mungu hakanywa ntsi pia nganya wandru waume. Na umahani wasaya na wanawashe, mwambe ukana izo kazirendwa. Izo mali zahe ndizo hona ngapvudja pvanu. Sisi kutumfanya nungu hama ndizo, ba izo, mwiso wafo ngodjo lipvwa nayi, hauri lipvwa nayi. Ngono, sha wahimi hata pvasa ndzo trop tard. Ijo kiluka mwanamshe woka djamfanya ilimu. Bo tira. Nike wana nafasi. Oui, mimi anecdote. Oui, maman. Kana mndru mahangu yalola pvanu, rifanya maha na maha riza wana, kana mwana wa 10 ans na 6 ans. Mndru mahangu anandza tsi mwandza, pour moi haka unandza. Pour moi, dans ma tête, sha mimi nga mimi, au fond de moi, je sais que je l'ai aimé. Hadja hende Komori, c'est des Komori vacances, amba ni kazi, baki wakati wa Abdul Wahabi. C'est des Ndiona Abdul Wahabi hata, tsi wadi hata wa mno me conseiller. C'est des tsi toma Abdul Wahabi ne mndru mshe manani ngwa una mwongo uya kwa hata wale mwana ami wali pararu maro ili hau ne mndru mme wadi wa mno me ministre. Hani hantsi Komori hata mahana mahamba kasuya za wafanya maha mili wa lusu hazi. Eka ne mwana we kana 10 ans, amure bac 2005, 2015, tsimbahiza dja unu, e mwana shiwa ya kana 13 ans hamdungu. Tsimfwari ya karire djo la Farantsa, waona mapapier, rangalo wana, parce que ngao chômeur, ça fait, maha tsa ndefanya 10 ans. Hara uroha. Mbaba hangu nswali tukana kuna udjuwa wana nyongo manga ngwadjo utundiye wana, kuna udjuwa unatse mdrume, wendza mna we mdrume mdjeni, ba izo kazina ndo usilamu kwa udjaza amba, tsishiya he malezi nanikiwa. Hata 2019, tsiono hanifanya ndrongo za kandziro, tsipashiya, tsidja unu tsimwambiya, nifanye papier he mwana, tsipashiya tsidja. Tsidja wa he mwana ama, tsikauliwa RSA, tsikaumbeshiya matin, midi, soir, tsikaumbeshiya 400 euros, ze dossier piya ngamilizo pvanu. Tsilipvwa mapesa emeni ya tsimtolea dhahabu ya 12 000 euros, rapara dhahabu za wandru wakati famiyi yakaenda campagne, wakati Azali yakaenda kazi campagne. Tsilipvwa emeni ya tsilipvwa 20 000 euros, tsilipvwa dhahabu izo, ya saya ngamina papier na dofanya papier la mairie, ngamilizo pvanu shahidi piya, 800 euros, 600 euros, hata ndjaka udjuwa izo nakaufanya. Mais pour moi, kamwandza ba mbaba huona hangu kadjeka hazini, tsibuziziani za kanizo kana ardhi, rabula bwadzima, rezuhuzu piya, kaudja baki tsiuze dhahabu yangu piya tsimwangaliya. Hadja amba ngwandzo ulawa. Komoro, tsimrenge, tsi wana nkodo, tsiparwa tsandwa ne mwana mangulo Tanzania, kana sirikali wado kano pvanu wadjo mkaza, bange koto wazali kana ubasuli pvahanu. Mi ntsina bweli da mdru ya ndrongoliye, parce que mi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Wala ntsina haba ndrabo hauka Mwenyezi Mungu udjo ndjudje, hunu duniani na akhira. Hauka mi ura Mwenyezi Mungu ndo rana mwanadamu, ntsina mwanadamu udjo nideya, nikena haja naye, parce que Mwenyezi Mungu ndo nimriyawo, ne maguso ya kiyama no kaburini hangu. Tsidja ndjaka hazini, ngamlipvwa RSA na mi na mwana mtiti ulo na 10 ans, wasangwa wahungwa wadabule koli. Tsidjuwa mwana palo na baja tsi desenge mali ya mwana mshe mwikoni. Ulo na muparwa mafafu. Tsimbeshiya tsamba ngodjo bala zimi 500 euros izo. Izo ndizo udjo bala udje Tanzania, urenge l'hôtel ukentsi uvumba udje mbali rubanga umwangu haku. Ye mwana ze 1000 euros harenga mfanya billet Moroni Tanzania. Yabaki une semaine yadja. Mzishiya piya harumwa internet, hadja hazilwa, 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 na mi netsindza billet, na mi netsindza billet, na mi nepara, nepara hata plus de 4800 euros. Tsimrenge hadja sha pvala. Bo udja hahe, parwa na sho hahe, walo pare tsi wambe ukana ya msaidie basi le mewa, na mi ntsina mba hindru, wara hunsaidia. Sha wo hudja, 3 mois après haroho dahoni, ngono ntsina besa sungiza roho dahoni, ba iyo tsaki, ba iwe roho dahoni yendzahe, Mwenyezi Mungu tsina zimshinda wontsi, ze tsundu message zahe, na ere wa isimu yahe, ukapvala funa na mzade ya muloha, moha, ulo mdundu haza nami, ukatulia basi wo ngudjo, eka dja yunga mdjo kungwa, una beka kungwa ndjeni hulole. Ehe. Ngeka pvasa yuni Fatumia, mwanamme wendja hundrwa nibi, wana shuka hundrwa nibi. Wadjo hamba kana tsiwa rumila ilimu. Hauka mi sana swali bo Thuram. Mi uba usiwa alkamba, tsambia Mwenyezi Mungu kana wawe she, kudja trendewa, kudja dungwa, kudja zalwa, kudja zaya. Mwinyi umba haina shaka na hanishiliyo. Badiye kaze uza hangu, ndumia lola tamashina kukana badiri ngalo wana. Hafanya ya ndulumu ya ntsi harumwa malene. Nende na rengeze mbayi za abu abaki Komori, nisere hanino ndjeliwe malene yawo. Tsiunika bwa Mwenyezi Mungu ya tsipia tsike mwadja isha mnike hukuma ya hahe dunia na akhira, haina mdru wa mdhulumu, na mi pvangwe kati paro mdhulumu, Mwenyezi Mungu unike hukuma hangu. Yapvo maudu kabwa djiri ndrongo ngo haonga djukamba kati mreme hitima. Kamra siyeze bakani zanyu zinu. Kamra damu harendwa zema, ndo djuwa pvanu hatwari liyo, bo Thuram katsina motro, katsina mbaba, katsina mbaye, katsina mdru, sha wandru pia wadjuwa. Mets le cœur, mets le cœur, mets le cœur. Ule reconnaissant, ndjo kana pvanu mada, ndjo ni mlawe. Uradja hundja lona papier amba katsu hudja ni mlawe na ngalo nangu. J'avais le sentiment que c'est mon mari, le père de mes enfants. And on a vécu ensemble pendant 27 ans. Rizaya wana. Wana ngwanu wa wontsi, djana ngalo wa sofo. Pendant 5 ans na suwaona, na mambia ridji harayi. Hadja nifanye kuyo. Ngwadja dja message, hari téléphone ya hadja nti Komori ze message pia zimwa suwaona shwa he maishiye. Na izo zambo hata zihisa, walungwa zirenga umsaha. Zisindo kena na tsina Mwenyezi Mungu ko Thuram. Bono, halafu mwana mshiza maha, uyasuka mdula jojo ni hao dogo wa mkabila wanao. Shasubuti amfanye twabia bia malizo, halafu leo lebe ajulo mwa udodo kana mdumila ili mkabati ili murahana ye Kur'ani. Wabwa, haina mdru atake iti mazila ndrabo. Haina mdru yaredwa na ya kazi, ya swali, ya swali swala ya haja, ya omba Mwenyezi Mungu, ya mbesheleye, eka tsi mrende nayi, hau yeye ya renda nayi, nda swali fo ba mdile ba Mwenyezi Mungu swali kuto utari. Ya suli wale wongu tuli wa maulu. Basi watsiti harara, watsikana ilimu, ilimu, kama sasa ilimu, icho kile mwana mme wo bahe. Iyo, badi ya wongo mweze dua izo. Mwenyezi Mungu wamkubalia dua. Yukile mwana mme bahe kadi ya kanti, hata hafikira, mbabala kikaufanya. Bali mwana mme ula, mwana mshe ula nde zema, na mi tsimfanya nayi, e mémoire, wayi, wayi, msomesa, hapete les plans. Ha pété les plombs parce que wayi, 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 hadjoneza ukana pvala hafanya nayi. Na yeye Abu Zainabu yakaufanya izo hakausaidiwa mwa Abu Zahe. Wa Abu Zahe ndo akamsaidia, sha yo, amdu kana yo fikira. Bon, akana fikira yahahe. Sha hasaidiwa tsena mwa Abu Zahe. Leo ngu regretter, yo mtumishi kadi ya mwana wa shidara jamani yo. Iza usiye mbaba nda arenge mwana. Ngamlamuwe mwana izo kweli, sha ngamlamuwe mbaba kwa ngozi kana wana walo pvontsi wandzo wadje hunu, wa wana walebelea ze roho. Wandru hata wandru wahinga walo mwandzani iho, warengwa ni wandru wa bumo ndo warenge hama pesa walala naye nao hata, wawamisa, wawasomoza iho hata, ila ni espoir ya ukana wadje manga. Ngono ukana ngwapvirao baharini, wodjitowa fidia, ngwapvo ula hafusha mi ntsina hufa. Wala wazama hafusha bese mimi dande si hafusha mimi ntsina hufa. Iyo nde taabu iwatazao. Donc, mbaba hafanya na iyo kirukana ye mbaba u, hamenacé na usiku waka uroha. Ukanike telefoni yaho banga roha, ushanso zana biye mndru, wasidjo djipaniquer, udjadje façon ndziani, udjongana na problème, na suwa sulu djeri wafanye surprise. Hawaswili katsina telefoni yo hao, ne mdrume wa, wambe ha loteli, ye mwana nge mdjeni, kasudjuwa, hamenacé ukana, ika udwa za mwambe tsi djau, hamwambe ngo ho loteli no utayi wa udwa inga mdjo uredjeza, ihona urenga, wasina ukana hanyo wazidjuwa. C'est possible kamfanyazi. Sha mi tsidjo tsaha uwambe, sida mna sana, djo lo na makartasi ya shifarantsa, na longwa ni mbaba hangu, botura mindji hangu la papier. Ndjani kwani mdru mbe de papier mbaba hangu ya djamano ira ngwe mahata ka inu safanya hazi, an déclarer kwa rangwe naissance ya hangu. Ntsina tamba souci, mi ntsina nationalité, ngamina réintégration. Je suis née française qui perdait, wakati naka Komori hodja unu tsiparo tsi nikwa nene, défense ya natu, watsina tamba problème. Donc, yapvo, hamshangaza. Sha mimi bese yapvo ndo hunu da, mana ntsu wamba kana fanya nayi. Sa wandjire wandzia ndedje ze Komori, parce que wadjo parwa na ibu, mi atsifanye twabiya hama ndizo. Na mtafadhwali, mrezi twabiya, na mweka misha mwitura mungurongo. Amredjea izo zahe siasa Komori. Zo kudjambariza, mbe uya usoka Uvira. Pvanu watambihao ndo walo Komori. Ulufarantsa kudja paro ona politicien opposant ya duba upareni yafanya manifestation. Wakofanya ze manifestation ni maraya wakozao. Ikao walo Komori wakozao, kwadjadjuha washemeza. Mdru yasambie mdru hunu kana, na mwende, na mwane tsi maundu wakozao. Watolwa zero hata vizo kuli ngari uliliwao ngarikozao. Ngarikozao wana hatru waulwa wao ngarilao masihu na mtsana na usoma na ubaze dua. Sheka wo kwadjadjuha. Wo ngwasongo djuona ukana, pvanu ngamdjo raone nkodori wanilie mwa, wa basi na wadjuwa ngenzi. Na pvala wala djuone ngazenzi, wakanizo, wakawa pia wadjaza uhunu wadja fanya sirikali shina wadja na mfukare. Wanadamu kongwa, ishiwo pvadzima, madamandu yala, ndja paro henda. Ndja paro henda, uka ndja paro shema na manu yantsi, yukozao, wandru wadoda ukaza miziki, wandru ukaza kaswida, wandru ukaze Kur'ani, na womba Mnyezi Mngu ya wauni. Sha wandru mangoma, no zina na miziki, Komori tsifanya siasa, hata tsifanya siasa, kanga mdjulwa, mwadje radio zontsi pia. Sha uka ndena kentsi pvala, djura ngo tasinde ntsowana, ula rentse mdru mme, ula rentse mdru mshe, wenda zao pvala wala, zola ya, bajuzi ukana harengwa, harantse mdru mshe, ambaze sila mdru mme, uona mrenga udja unu, hateze uya roho dahoni, harenge mwana mshe amdjuwa, rume madamano, pvali sonde madamano. Hakaumhada randzi na pvala kudja na mdru adjina ulo kumanu, ya, ulo nurukana, yakaumdjuwa na nguhale mo mdjini haukana kudjuka udja mlole. Na rentsi bataani, rentsi mna mwana we tranquille, urabio nongo djizi tranquille, ye wandzo ya elewe, ya change, ya change, ye uswandza ya elewe, ya change. Mwentsi tuza mu tranquille, ba kadja paro ndja dahoni mwa mdru, mimi kadja djo dahoni yangu ya djamu sa ndrongo. Mimi ze problème zangu mwambia ya turamu. Sha ndja paro mwambia zabe, hauka ngamina mna hanyo wangu, woi, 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 ngamdjo djirongole ya wami, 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 wami. Mpa, mwambia ze problème zahe, aya, wo, wo, ya, usawa ya, wa, roha, awe, so hamba, hayi. Yanga mparo mwambia rende, parce que hambiwa zindji no katsuzamba, mi ngamzidjuwo, mumana ni mdru wawo, hamba zindji no katsuzamba. Ika mumedeze, mumedeze singo hata, mwambia ukazamba, zilongo zangu zindji, oda ni hangwe ka, ndja para sura mna mwambia, mdjuka mzidjuwaje. Na mtafadhwali, nawe continue utizie, ante makaliboshi wao wambe, ni mdru yandzo yambe, yambe, yandzo yambe, basi, owendji, ngamhula riyo, tsi ndo washashi, owendji ngwa uradhi nawe, nani hata mafundi ngwa uradhi nawe, hauka izo wadjuhamba. Izo ndizo wambao, wawadaza, wamba usha kwatsu usaidia, continue en peace, ba, avec le temps, wagwata gwahi, Merci beaucoup, maman. Ngendo kozo, ngazidjo changeha, kaka djabadili ha leo, ngazidjo basha mahu, parce que undati, nuka yundwa usiku zima na pvanu ngo ndo ntsi, sha yundwa hambapvi, hambapvi hata iwaswili, ngaridjo waswili, il n'arrête pas, continue, quel que soit X ou Y, tu continues, tu rames, on est avec toi. Marahaba mendji, maman chérie. Allez, mon fils. Merci. Merci beaucoup. Ngarengo appel ya saya. Assalamu alaikum. Salamu alaikum, Turamu. Wa alaikum salam, mtukufu. Bisi wal Fatiki. Mi Amiri Madi. Ah, oh, mon grand frère. Amushilio mtukufu. Masha Allah, usiku wa leo mhuu. Masha Allah. Ah, ouais, ouais. Mpaka daula ya haki. Ayi. Ok, baba. Tsikandza ni participe pvanu nitowe fikira hangu. Ewa. Upande wa wanashe hatru wadungo ndo urenga wandru Komori. Kweli. No wanashe hatru wadungo liko wanaume mapesa. Ewa. Na pvamtsuka nga wanashe hatru wasudjo djibiwa sha mambo fikira hangu na pvo iye droit hangu. Bien sûr. Sio kama nelewa. Oui. Voilà. Tsika utsaha ueleza wanashe hatru wanu, ha? Wadwelewa ukana. Eka mwanamme ulo Komori, hamba ngwandzo mwanamshe ulo Farantsa, ula katsumwandza, ula ngwandzo papier, ngwandzo ndrongoo dja Farantsa. Ngarikubaliane mbapvi iyo, eka mwanamshe ulo Komori, mwanamshe ulo Farantsa, mwanamme ulo Komori, hamba ngwandzo mwanamme ulo hunu, ula katsumwandza, ula ngwandzo ndrongoo dja Farantsa. Eza bari wanashe hatru wasoro mwana malo hunu, ma célibataire, mpaka sodara mwana ulo Komori. Apvo roho dja baka ngamrongo nayi, sha izo ndeza kweli, mana bo Turamu ngapvadjiri uma trahison mendji, sho kangarile wanao. Ouais, bien sûr. Eka redo angalia rifanya statistique, 99% wanaume warengwa udja no wanawashe ngwatsungo watrahi. C'est vrai. Ehe, yapvo wanashe hatru waona izo, ngondo warengeza bari. Bebidi wadwelewa ukana, wa heli mwanamshe ulu, mwanamme ulo Komori, langene hawarahe, safanye ze projet dayi naye. Na wakirazi, wanaleshe tsono, wadoro mwana malo hunu. Mana eka harenge ulo hunu, baisho wa mana, sha kadja mlasiza wakati, hama dola yatowa ze nvuu ne mali, nda mrenga Komori udja hunu. Ouais, ouais. Yo nde fikira yangu mi Turamu, apvo mana na baheli yo. No, walo pvanu pia wamba hakika, mashallah, yo nde yabidi. Sha, o walo Komori, walo Basha, no walo Asgar Ali na Djomani ngwadjo huyenga. Bolo, bo Turamu, kapvatsi ndrongoo ndziro, hama ula sa nvuu, na tuswamba ne ze mali. Ne mali rata sofi. Mais le cœur, s'il vous plaît. Na wakati, ngonelewa. C'est vrai. Bo Turamu, wono, paka mtwe madzina, paka mwanamshe chanteur wa handani, chanteuse wa handani, harenge mndru na udjanu hamtrahi, mwanamshe chanteuse wa pvili. La même chose, 99% wanawashe hatru. Warengwa no madja Komori, ngotsono kabala mwanamme ngena hawarahe Komori, wafunguze projet, au ntsunga, sha mtsu mprofite bahi. Yapvo nge bino wanashe hatru, wanaleshe twani, Mwenyezi Mungu waredjeze ze imani, ngonelewa, apvo ntsu wavungwa na ikwezi, mana mimi ustahi mwanamshe Mkomori, ngonelewa. Ouais. Sha nga mambo, hezi djiri uhunu, hezi djiri usho wadjiri ya tsena. Ye David bo Turamu, ha? Wanawashe, wafungu uliko wanaume mapesa. Eka ntsolewa na hii, mwanamshe kanunika mwanamme mapesa, besho mdrumme, mdrumme nukongalia mwanamshe. Haki au tsi haki bo Turamu? Haki, bien sûr, nde heli lo, mon frère. Izo kweli. Bona, apvo nga wanashe hatru uzirenga nayi, na isho nga ina, na mfanye makume hata, na mkane wana hata. Sha mwanamshe, kanunika mwanamme mapesa. Udja pvale mdrumme nono, mdrumme nde wangalia mdru mapesa. Parce que déjà ka mwanamshe, nguniko mwanamme mapesa, mwanamme tsu mwana dada. Apvo ntsu twamba usi pia, ouais, ouais. Ka angalia pourcentage, ne pourcentage nyindji, wanaume, wanawashe, parce que mwanamshe we faible, ngonelewa. Bien sûr. Halafu ka wandru wako profiter, e gentillesse yahe mwanamshe Mkomori, na ila imani, na ila mahaba, wa profiter, apvo mzungu wamba ukana trop bon, trop con. C'est vrai. Na wakirazi, kwezi, wanashe hatru waziye, wasilika na mapesa, besho mdrumme hawo, mdrumme, nde wangaliyo, nde wangaliyo mdrumshe, yo hata ukarama Kur'ani. Ba, besha mdrumme katsina droit ya udjuwe salaire yahe mdrumshe hahe. Ndrabo ukweli. C'est vrai. C'est vrai. Bon, apvo ngapvo wandru watsu uzirenga nayi, ngonelewa bo Turamu. Amwelewa, sha, amwelewa. Wanashe hatru kwezi, na warentsu ula ushinga mwindji. Apvo ntsu cible mroshele, nga mvumbuo pia. Ouais. Mana mdjo ka mwanamshe Mkomori sensible. Wani uko sujet usu mwanamshe Mkomori, tso pvala mdru ade ya mwanamshe, non, non. Non, non, c'est la vérité, parce que ziwazalia conséquences, izo wafanya ongo tsunga madjitso. Voilà. Na wanashe hatru wa Komori, na warentsi ujinga mwindji, kasamba ujinga mwindji, tsukapvo malaba, ndo una, ande uno duku, ba, ani duku, ani te confiance. Na warentsi, mana uno warende hawatswayi. Ndi wele wemba video ka wana uno warende hawatswayi. Mashallah. Wele wana uno warende hawatswayi, na warentsi, mwanamshe, kama mwanamshe mapesa, besho mdrumme, na tike. Parce que no kakamika, kuchitso. Mashallah. C'est vrai. Mashallah. Wala na kusuvimba, wala bogotura. Zungamba uka, il faut être transparent. Faut vous mettre côté de. C'est vrai. C'est vrai. Mwana ume mwana mna, mwana mshe haka handza. Mwana mshe haka handza. Mwana mshe haka handza. Izo kweli, oui, je suis d'accord avec toi, frère. Hadjuwa, hadjuwa kahalipvwa. Wala hadungana de nayi wendo dahoni, hadja kautimiziziwa tsena. Bien sûr. Ouais, ouais, bien sûr. Bien sûr. Elewa, yapvo mwanamshe wazarde famille ya sinema, mwanamshe wazarde famille ya sinema, wa warahi. Wa warahi wa hadisi walone vie hapvo iyo. Wadjo kubali no sinema, relation wakati. Wono, zo de tabara, na pesa saya, fanya hazi yao, sho kubali provoquewa. Merci. Na mimi, alhamdulillah, wofanya miso iyo kudjaparo, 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 mdji. Unaelewa, hapo sisi tabari hizi mwa ndo takao, bahari ngo to miso, kudjaparo, kudjaparo, mdji, kudjaparo, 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 mdji, kudjaparo, kudjaparo, zina, kudjaparo, kudjaparo, mada, shauri bahari, si basi. Hapo sisi tabari ndo takao. Kama sisi tabari ndo takao. Bien sûr. Wow. Voilà, hizo ndio za robo na matiramu. Marahaba mendji, mon frère Amir Madi. Marahaba mendji. Ok. Donc, so ya para pvanu. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Harushiliao mtukufu Al-Fatik. Ça va? Ça va, ça va, mbaba. Wangu djo kami kaliboshi ya ho, zeno. Ah, shi we tsi kaliboshi, au kawo kutsatsa. Wana batiramu pvanu, ngodjo kami tsinda wera zihale. Amzidju, amzidju, amzidju. Voilà. Yo, ngodjo kami kali utsatsa. Mi tsinda wesha tifwa mukanda we. Ukana pvanu ngasi harumwa ndzia ya mtrume yahamba, djone mwananyanya ndrongo mbi na mzie, omhono. Eka kadjashinda, ndo ulime. Eka kadjashinda yakoze, he roho. He lilo, ah. Halafu, ze ndzia yo mi humbisa ukana ngawe na haki, opvande uwo kari ndzia opvande mndru adjila sa unako, na udjani uvumbuwe, yo mikado zindji. Zo kweli. Eza newe mana zindji yao, ese mkado ya pvili, nzambao harumwa mesi ya kube, anombo Mwenyezi Mungu nzambe tsena. Parce que, wanashe watru kwasishia. Zo kweli. Wakubali warantsi ze ndrongo zinu. Ngamdjo towa mifano mili ba mi hadja kamu ndrongo na nde exemple ya ndrongo naziona. Ika Tunisie, sende Sénégal, tsidja Farantsa. Tunisie tsika uyenshi mi na wandru hwendani, mana zamba uri kotsi kawamba warantsi ze ndrongo zo hata kwadjaka ukiri. Yapvo leo ngamdjo binza bika Mwenyezi Mungu adjeleke ngwao yapvo tsena wazishiye. Wadjo zishiya ngwao pvanu ngwaishiyao, zambe mbaba. Zinu ndrongo hama nde heli ye mndru we yazifanya yadjambwa leo hamenye he ankili. Henry, rikasina mwanamshe hondani, hondana mwanamme waka couple wambiziwa ni shetwani. E mwanamme waka na mdrumshe yaka Komori, e mwanamshe we mdrumme hahe haka hunu. E mdrumme hahe haka hunu hakaufanya hazi ye simbu hadji heli rona wo wandru simbu hao hunu ne heli simbu hao ye mbesha ze riali heni qualité yamba hindru yandzao ye mwereya. Ba ika hampare appel vidéo, e mwanamme urambiwa siza ho pare nenda kantsi hata watimize vidéo, ye haredjeyo fukoni. Subhanallah. Ye zindru zahe mwanamme zaka hukoni hula piya zetulwa pvahanu spécial. Ili ka hangu mwone sonda ni asidjona mendru ya mwanamme. Rika umwambia ze ndrongo izo minu wana mara kauka yapvo hata werona siniro miso ina mukana, wala ngasahuri drague hawara hahe. Apvo ka leo, mndru hadja hatombe amuro ya mwanamme hama ndru wo iho hadja hunu. Yawo dala mahaba ya kijaksha, hukana we mwanamme hadja hunu djambo kana, pvanu ngamina wahangu na kadami naye wo ngweni mwandzao, parce que tsuno ngudjo. Occasion zifanyishihao. Izo nde zikiri hali izo. Djana usiku risha intervention ka tsinda witi djesa haifanya hamba ukana ngawe yarenga mndru ha 1000 euros Tunisie udja hunu, hadja, ko mndru nge pesa nyapvo ngani mdjuo, hadja hamba ukana, mimi ntsuhandza mwanamshe parce que mi ngamina wangu lohu, na pvale mwanamshe wa hahu, lohu na hamba ukana, kaho mrenge hadja, ngarukufanya ukumbi. Mwanamme hudja hamba, mi ngamina wahangu, subhanallah, ukana mina ye Tunisie, hadja hunu wo ngweni mwandzao. Donc, eno ngezo pia ngaziriyo hena usiku, hena usiku, ngozambo, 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 ngozambo. Iyo nde mana kaka, leo ngami ndawe, nuhambie ukana, rabla kama raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, riwaziya ho mhono, riwaziya ho mhono, apvo rambe sehanyata apva harilemewa. Na wafanye zo wandzao. Na mwishiye, rahe mwana Malfatike djatimizi, hatua exemplaire mwishiya ya mndru, bwana shohangu. Harudi haonesa pvanu tsena, mwana Malfatike ya ukaya djana DJ Sai, ompango haonesa mwanamme yarumiliwa 8000 euros, Hodja hunu, hamtrawa nge Bretagne ho ngufanyo hazi. Ya Latwif. Voilà. Donc, eza hemsa wa hakikao, bo, mi nde nadze commentaire yapvo namba ukana za bari, e famille yahe mwanamshe watsositiriye mwanamshe wewe ya safa zembi, mana kwa mihando yinu. Ok. Mbaba wengu su Senegal yenda irenga wandru we hidja. Sha ka hende hawarenge wadja, ngwatowa ye 8000 euros randzi, harudi tsena walala, halala de na o l'hôtel. Bien sûr. Bon, karina dja rungu ezifanyisha o l'hôtel, iho muhimu ngwatowa o l'hôtel. Ngwandja o l'hôtel, wo, une semaine, kana udjo ambe wende Burundi kwadjenda. Izo karina dja zinji, izo karina dja zinji, amen. Ha, eka ngu msekulo makarvashiyo, hau ngu remo pompi, izo affaire za hede naye. Sha muhimu ngwandja o l'hôtel. Epvanu bo mbaba, ngwendo watriye mwana he bani ha ho l'hôtel, haindri na kwe destination, ngekao Marseille, msamdja Marseille, ngudjo ka ngudjo renga ra bisi, ra train, ya heza he ombeshe famille yahe, sha wendo wamlaze l'hôtel hindri. Paris. Na kuti mwana haho. Donc, zela kwanza na za hindri. Emana namba ke famille yaho wandru wao, ika ulazimu pvo wasa mwana we yadja wambiye za shiri piya. Mimi ngondjuwa we mwanamshe nge waniruhusu, wamba ni publier ye mbaba woyi. Ndo subuti ni publier ndo ni huyo wasaya. Izo kweli wa. Izo su, enge waniruhusu, izo subuti ni publier mbaba kawaida mbaba. Udingo huyi, parce que pvanu de kwangu huyi, weyarenga wala ndolo bari ni djana hunu, sha ngurendo na itsena. Parce que ngudjo renga 8000 euros. Ah, ba, pashashe nyama. Mwana Malfatiki, pvanu wo, wadjwandza publier lwa sha nda mi mimi. Pvanu ze intervention zindji zahangu, wanadamu wako unambiya, hautsifanya, parce que pvanu wonambiya. Ze hadisi yaho, il faut unike mwanadamu randzo rimrongoze nimpare tsena ndjora ayahe, rihundre solution en privé. Eke mwanadamu nge dur. Yo ndo wakati mi nko lancer message. Pvanu mi hwambilwa sha, apare hangu mi turamu. Mi kado pvenu wa mndru, hauka ngamdjo ya ukaya, même si ngamdjo pvukishiwa saya. Sha pvo, tsipvuwa mndru sheo, tsipvuwa mdji wahe sheo, tsimpvuwa sheo, tsipvuwa famille yahe sheo. Yo nde shihangu mimi. Ngamdjuo holiho mi mndru ko mi hangana mi nawe haku haku harumwa privé. Parce que tsi karantsi hanga. Sha, zina kaza na be, leo, wananyasi ngwao mubari ni hongwa tabi, hao mimi tsipvirize ndezo pia tsi souffre, tsi kapre nipashiye mwanadamu harumwa bahari ya Tunisie udja Italie, niredi kaula ubawe nipashiye. Yo nde heli rakaya. Ikuka mwanamshe leo ulo Tunisie au Senegal, hadja hamba tsi zungu fanya wana ngwende na ngwende ni hatano ya watili hunu nge prêt ngudjo kubali ya fanya zana ngwende izo. Sha mwanamshe hwasa wa hadja subutu dene saison huna ukana no. Ah, bien sûr. Dja. Ah oui. Dja sha, zinziyaripvirao kazi tsima tsuna ha bwana nyasi, na mkera, zo wandru wadjuwe raya zinu, wapvunguze basi de namna yinu. Na parce que wo crime, omrenga mwana wandru randzi Senegal, yadje Marseille, yamtrie l'hôtel pendant une semaine, na pvala hasani kwa mapesa, wabakisha na toba mna 1000 euros, mna 2000 euros, wo crime, wafanyisha yapvo. C'est vrai. Hakuma wandru hama nda wanu, nge famille wasubuti, wanambiya mimi, wanikale foto lahe mbaba woyi, hau wamba kana renga, le foto lahe mbaba wo mdru wao, wanikale la wamba ni publicité, ko tsi nambe wende mndru fanye zo ndrongo zinu, ne zo ndrongo zinu wana yetu sawa wavuke. Ouais. Izo nde ze habari zangu, mana basi ramsha pvanu leo, izo mana banga mi ndawe, ino ndrongo ko ngaziri undao sontsi pia. Bien sûr. Donc, yapvo, yo nde makalima hangu ya Tanzania, one sokana, katika hatwari, asar mwa hatwari, mradjele mwana mana kamina yoho tsingi zira kondo amazina ngoyi, so yoho bavuni pvanu, wa mengoni mwa kauza, makai mwanamshe yewe, yewe, yewe. Halafu leo sasa zile zenga zwa ono hali, ndo rerauwa, rerauwa, na kwenye siku ngwambiwao, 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 kwa tukirishia, wa barakatu. Merci beaucoup, mon frère. Watukufu, ngamdjo enda na uziya nimwambiyeni ya ukaya, kheri na baraka ihundre owanashe hatru, nana owadzadze hatru, nana owakomori, emarenda nayi waelewe ya ukaya, izo djofanywa mwanamshe waho kakudjiviwa utsizifanye mwanamshe wa mndru. Izo djofanywa mwanamme waho kakudjiviwa utsizifanye mwanamme mndru. Haukaya ze ndrongo izo zirenge muda, zirenge nvuu ngazifanyishihao, hauprofitea na wakati kao, ngodjo dja uprofite mwanamshe wahangu na pvala pvo mwanadamu, kutsi wa uhoma hunu duniani sha nga wa uvira. Wisalamu utsinihire. Mnyezi Mungu narinike kheri na baraka, haupveshela marahaba owanadamu ikao ndo waparticipe pvanu, hauka ngari amini ya ukaya ngwambao waparticipe, ha makalima ya kiubinadamu hauonesa ze rayi zahao, ikao Mnyezi Mungu yadjaanlie ka haina mkomori yadunga émission inu, yaelewe, yadjuwe ya ukaya horendana nayi tsi ndjema, hoprofite mwana hebani haho tsi ndjema, hoprofite e mwana haho tsi ndjema, haukaya ye mze woyi yarenge mwanamshe hatru iho yadja muhatsi pendant une semaine, harumwa l'hôtel, woyi mze yadjo shinda yamzaye. Owanaume warengwao hudja hunu manga, ikao ngwatrahiyo wandruwashe hao mmono ye sujet ya mwando ye conséquence, Mnyezi Mungu hamdjuse mwanamme muo, wakati kao mwanamshe kadjenda harumwa mgangi, sha hamba alhamdulillah. Wanashe hangu ye mwanama Amiri hamba kalima apvo, hambe wanaume ngwao wendji hunu Ulaya. Owanaume ngwao wendji hunu Ulaya, walo ma célibataire. Udja hurenge mwanamme ulo Marseille. Hahulola, eka hahutrahi maudu, wo kudja latsa énergie. Hauka kudja utsaha mapesa wa mdéplacer Komori udja hunu. Kudja renga mali wa mdéplacer Sénégal udja hunu. Kudja renga mali wa mdéplacer Tunisie udja hunu. Sha humono hudjibi wa mdjibiya na mtruliya she ifungu. Eka hahutrahi maudu, kuna utabiya madeli ikao ngodjo tabiya ka humdéplacer Komori, humdéplacer Maroc. Yo nde mana djo beka yo na sho hatru, na mbuwe mbapvi ze esprit zahanyu. Mkera adhiba pvanu, c'est vrai, mdru udjuwa usaidiya mdru wa mwandzao, sha ha mahaba. Sha ngam abuseo. E mwanama Amiri Mmadi hazonesa yao. Ya ukaya nyi wanawashe la plupart na sho hatru nyi investissez so mwa ndro mahanyu. Nyi investissez so mwa ze hwara zahanyu. Ye conséquence hindri, hayina wakati mdrume wamonesa uka ngamwandzo à 100%. Tout ce que tu veux, je te donne. Ye ndo wakati kwamba ukaya hima ukwe. Mdrume wa kweli, ye kale wa mdrumshe ya mwangaliye. Mdrume ya kweli, yo wangaliye mdrumshe. Mdrume wa kweli, yo investisse le daho lahe mdrumshe. Mdrume wa kweli, yo washiye mdrumshe. Mdrume wa kweli, yo prend soin de sa femme. Sha mdrume kalwamba chéri nere ye ba ngami na ndzaya. Chéri nere ye ba ngami djao. Ngamzifanyao kamtsuhundra rendement itsotsi malheur. Karidjamba mdru atsisaidiye wahahe. Non, sha namdo fikiri, mwelewe. Ya ukaya, badingi sho hunu ibidi ushihundre ha urahisi. Ngondo hurenge hali Komori, hodja hundru dja hundru madjitso. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema ho handza he Rabbal Alamina. Rike wanadamu do bushirana kheri na baraka. Rido rendana ndjema mdru ado djibiwa ado shukuriya ndjema yarendwa. Sha mdru natsone ya ukaya, we 100 ndjema ngamumrendo cinéma. Ni mitula ngamdjo rudi nimwambiyeni. Ngapvo mwanamshe hangu, ulo Komori, yakana ndisha en privé, iyo ntsina mvumbuo. Haukaya wao, ngamvumbuo waili, hauka ngwao wendji. Mwanamshe hangu hanambia Thuram, nisaidiye be wandru ngwandjao likoli, ne mwana hangu katsina wana, wana kaye. Tsimwambia kutsina mdrume hamba ntsina. Nisaidiye mna 50 euros. Tsimbesheya 90 euros. Hombeshe 90 euros nimnike kodi, eso yandjibu hindri, eshinu hindri. Wo tsi mdru nimdjuwao. Wo tsi mwandzani wangu. Wo hanipvesha invitation tsi accepter. Hanidemande nimsaidiye 50 euros. Tsidjuha yapvo tsimbesheya 90 euros, haukaya ika 100 euros pvwadzima ne frais, yapvo 97 euros. Hombesheya, nimwereye kodi, tsido fikiri kapvo yaona ka ngayo mendji, hane 50 euros, ngudjo hamba, marahaba mendji, mon frère. Sha hamba ukaya hayi, ye shinu hindri, tsido fikiri ngodjo pveha mna 200, hau mna 150 ya Latwif. Kadja pveshela marahaba. Wakana wasaya tsena, uwo nge Bushini. Wo hanambia mdzadze hahe nge mwade. Ye famiyi yahe wamrantsi. Tsifanya ni za ufanya. Tsimbesha 200 euros. Pvala we tsi mdru wa Erdarasi, sababu mdru wa Erdarasi. Ye 200 euros shinu hindri napvo nyunika wandru. 1000 euros na 200 euros saba sha hamba ndami. Yaani tsi mapesa Erdarasa, tsihoreye 200 euros, haukaya, iyo nde mbapvi loniyo, na hore ya woneka ngedjo shinda yuharanje beke mba ndrwahula. Sha tsuhusaidia 200 euros. Ngonambia ukaya ipvanu tsi mdru wa Erdarasa shinu hindri 200 euros. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema wandza Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu adule ukaya husaidilana yo ndjema, nana ushukura yo ndjema. Hata mpaka nde yapvo. Boum. Wa alaikum salam. Watukufu, hata mpaka nde yapvo, Mnyezi Mngu ngudjo ridjaanlia zidjo kana heri, hunu duniani na akhira. Insha Allah, wanashe hatru mréveiller, mwelewe ya ukaya eshitsiyo ngisho Ulaya, badi kangwandzo undru alishilo na nyongo, descends au bled. Boum.